Tutan cu Netherlands ah khan kan rak i thawh lai te ah khan kan tlunnak hotel kha tawh hrenh ta ding si. Tawh kan vun hrenh ta lai khan ruah sur. Ini thong kha kan la man ti lo i tawh ka hrenh thiam ti lo. Kawlram mi nih Netherlands i BNBL an ti ma Airbnb an ti ma BNBL Airbnb mu Airbnb tawh hren i kha tawh kha number tarmi chung va khumh ding kha tawh cu ka hren thiam i number tarmi chung khumh ding kha ka kau kho ti lo. I 4207 number si 4207 4207 si kan hei la manga ong du bak lo. Kan hei a ong duh lo, kan hei a ong duh lo, kan hei a ong duh lo. Vancung pennak lut kho lomi he ka lo. Keimah ka ruahnak ah amah ten vuk te rak ong lai tak ruah cu silon ani kha va hun hau cu. Kei nih kan hei ka zo a ong lo, kan hei ka zo a ong lo, kan hei ka zo a zeiruang na si hnga te ka vun lak cu amah ten a ong ko. Aze mah nih on dingmi kha amah ten phlup tiah rak ong lai te ka ruah cu mu. Ni na zumtu tampi vancung pennak hi phuk tiah rak ong lai kan lut lai te kan ruah mu. Mah nih on dingmi pi kha mu. I cu Airbnb 4207 number voi li kan hei a ong lo i a voi li nak ting ka vun ti cu a foi ten a ong i a ze hi tluk foi mi hi maw ruah sur lakah kan zoh ka ti ka khum ta i cule ka rak thawt tikah ruah le sur mi kha cin ni ka lu kha i Kawlram lei cu ruah nih pham ah khin ti khol ah khin raifen te hna le zawt te hna kha zawt te hna kha a thiang an ti. Kha lio te ka sulh lio te kha cu tika kholh lai te ka ruah ko. Sian a vun kan thlatu kan farnu kha a dam lo tikah amah ka zohkhenh nak keimah thuk ruah ka sulh ka philh dih cang. Ka philh dih kan ra cu kan vanlawng kha a delay hoi. Paruk le cheu rak zong dimi pariat le cheu rak zong hoi. Kha a zuannak ah khan vanlawng pawl nih khan Copenhagen, Copenhagen, Copenhagen tiang cu Copenhagen timi te kha mu. Copenhagen tiang cu nan kal kho i Copenhagen Aalborg le kha nan vanlawng kha tlai cang a ti si. Kei nih cun Copenhagen kan tum lai kan riak ko lai so le tlanglawng kan kal lai ka ti nain annih nih khan kan in kawl piak dan kan kawl piak i a donghnak bik vanlawng zuangmi khan kan lak piak ṭhan i ka le kan rak zuang. Ka kan phan kha cu 11 a phan cang i ti kholh zong ka philh, lu kholh zong ka philh, ka philh dih cang. Ka philh dih cang i cucu a thaizing ah Bawipa nih kan zaangfah i ka sam kha an ka meh piak. Dawh taktak an ka meh piak i ka mui zong aa dawh dih mu. Sinain kha ka sam an ka meh hnu khan tu hi zeidah si hnga Lai holh in cun king ne ka tlaih ti ko si mu. King ne ka tlaih i nizan le nihin cu ka zawmi lo ngai. Tunai kha Bawipa nih kan zaangfah i Jakob pa nih ka ke i a siapi te khi tin a hmeh i vawlei cung cu tluk a fakmi ka thei bal lo. Ka ke siapi te tin a hmeh i vawlei cung cu tluk a fakmi ka thei bal a fak tuk i ai bak ding kha ka duh. Sian ka ai ahcun an lau dih le ka ti ai lo in ka um. Ai lo bang ka um. Atu ka dam ko hi. Khuaruahhar in. Cu ho nih dah va thuh hnga cu ka cun tantan nih ma va ka thuh piak hnga thei la mu. Tantan nih ma cu ka ke ka siapi theng ma va thuh hnga mu. Thi deng mang kei kha ka lu le ka tuah chel ka le ka tuah ka ka hme chel ka ka sawh chel ka tisa ka din chel ani ka siapi a um cu. Ka siapi kha hme i a a fak tuk e ai ka duh tuk e ka ai duh tuk e ka ti. Kha ai lon ka in ni tu cu tu hi ka vun dam ko hi. Ṭha tuk. Cu ruangah khan ka dammi zong ka lawm tuk i hallelujah ka au thluahmah ko lai. Cule so many la ka vun theih kan cu ka dam chinchin. Keimah zong vun dir ve pawng vun sak ve ka tim nain ka aw ṭha lo i aw ṭha lo in si. A aw a lo tuk ti. Kawlram ka va phanh ahcun kha kha Kawlmi ka chim hna lai ah so le a dang a um me ka ti hna lai ah mu ka khuaruahhar ah ka tluk thiam cu. Na aw zong aa lo, na mui zong aa lo. Eh, na mui tu mui kha cu ka hliah lo lo ka ngai thiam mu so wan kha a mui ko hliah lio lo i na pungsan zong aa lo dih mu aa lo dih. Na mai tlai ni tang aa lo eh. A mak tuk. Na pang vun dir nungak sin kan kup hnga mu. Zarh khat hong philh kho lo ding kan kup ta hnga mu. A mak tuk tu cu kan hmu ding lo hoi na phan cang thei la mu. Khoi ka hong na eh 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 siseh. Siseh ka lawm tuk. Hnu bik na va ṭhu hei, hmai ah ṭhu loin mu. Hnu bik na va ṭhu hei a mak tuk. I Bawipa nih hla ṭha ṭha mu a kan pek i a saktu ṭha ṭha a kan pek i Kawlram ah an sak i hla len a kan hruaitu tampi tu hi an kan thih tak. An kan thih tak. Keimah ka theimi hlasa thiam hi tu hi tampi an kan thih tak. An thih tak. Cun a Bawipa nih thawngṭha chim ṭha ṭha, thawngṭha pemi ṭha ṭha kan pek hoi i tampi na tuan kan thih tak hoi. Kan thih tak hoi. I 2020 COVID lio kha atu kan pa ka chim i siapa COVID lio ah Kalaymyo le Laitlang ah thawngṭha chimmi a thimi 65 an phan an ka ti ce. 65 cu amin man an lak ti aw min an lak an ti aw. Sitak e, sitak e, 65 ning an thi tak. Cu hnu ah 2021 COVID lio ah thimi lawng si 2023 hrawng khan a thimi an tampi rih. Nikum 2024 tiang kha an kan thih tak. I thongṭha chimtu ṭha ṭha nan kan thih tak. Cule hlasa thiam ṭha ṭha nan kan thih tak. Cule Baibal lei i Baibal ah kan zaangfai Baibal lei a let khomi, Baibal ca ṭial khomi, Laiholh a let khomi, Kawlholh let khomi tampi tu hi an kan thih tak lawng si lo cheukhat cu dam lo nan kan um tak. An dam lo, kan dam lo ngaingai, kan dam lo ngaingai. Atu kha nihin chun kha kan pale nan ka chim hoi siapa 2010 na rat lio i Sebi le Faris hong ummi kanmah kha tu hi pension a lami kan tam taktak tiah tuchun khan ka chimmi zei ruangah dah ka hal i kan taksa le ah chambaunak tampi kan ton i pension an kan pek ee zei ruang dah si hnga tiah ka hal i kei nih rawl ul thlacamnak pem lo ah khin zawtnak tampi kan ton timi kha ka chim tikah ee cucu tin kan ton ning si ka hal i tuchun kha ka chim. Hika hin si loin mu cawnpiaknak si lo motor ka cungah ka chim. Hi Bawipa na ka zaangfai kalnak hin rawl thlacamnak pem lo ruang i a zawmi, rawl thlacamnak pem lo ruang i si chu a ngahmi, rawl thlacamnak pem lo ruang i tuitu a ngahmi, li a phiatmi, kal a rawkmi tampi ka hmuh hna. Ka hmuh hna. Rawl thla an cam ṭhan hnu ah a dammi tampi ka hmuh hoi hna. I kal a rawkmi, kal a rawkmi, kal thlen ding tiang a rawkmi, kal a rawkmi tampi hi rawl ulnak dam ṭhanmi tampi ka hmuh hna. Cun ah Sichu hi Taiwan Taithu tiah an ti i Taiwan cu nu le pa i sichu rak ngahmi hna kha an nu paw chung rak um lio khan tlawmte kha pancreas le insulin kha a rak tong cang i kha hnu ah an chuah hnu ah khan nu le pa i rak ngahmi hna kha ngah ṭhan a foi te ti si kha type 1 an ti. Type 2 cu mah nih eidin nak in a rami si chu si. Type 2 timi cu a thlum khi a thlum kan eimi hi sucrose le glucose tin pahnih um. Hi glucose cu carbon khi 22 a tel rua. 22 a tel. Sucrose kha carbon 26 a tel. Hi carbon 26 a telmi sucrose a ei deuhmi paoh khi type 2 si chungah foi te. Zeiruangah dah kan eimi a thlum kha kan hmanmi a tlawm tikah kan eimi a thlum kha sucrose timi sugar mu atu lio cini kan timi khi aw cini te pawl atu i Laitlang lei ahcun fui nan tuahmi cantaka pawl khi si. Fui in tuahmi cantaka pawl khi sucrose an si. Sucrose. Sucrose. Cule thingthei te hna kan eimi ah khin glucose tampi a tel ko. I sucrose eimi pawl kha sucrose kan eimi sugar kan eimi khi kan eimi khi rian kan ṭuannak ah khan hman ṭhan cu si. Kha kan hman ṭhan tikah cheukhat cu kan eimi kha kan hmang dih lo. Kan hmang dih lo. Kan hman dih lo tikah khan a hlei. Kha a hleimi kha a hlei lengmang, a hlei lengmang, a hlei lengmang i kha a hleimi kha kal nih khan a kholh kan thi kha. Kan thi kha kal nih a kholh tikah kal nih khan kha a thlummi kha a hleimi kha kal nih a siang lo. Kal nih a sian lo caah a khawn. Cucu subu ah chiah. Kha subu kha thau hi si. A thaumi paoh hi subu nan si. Lai le min zawn nan i dawh ngai na kha subu bak nan si ko. Kei cu subu so tangki pung subu. Kha a thaumi paoh kha kal nih a siang lo i subu ah kuat. Kha subu a kuatmi kha thau kha si. Subu a kuat lengmang a kuat lengmang i kha kha a kuatmi kha kha a thlummi kha kan ei kan hmang lo. Ni ni fatin ni chun tak kan tuanmi a hman lo tikah subu kuat lengmang khan kha kuat lengmang kha hnu ahcun hi pancreas nih hin insulin kha a chuaktu nih hin pancreas nih hin a hleimi kha a tam tuk caah khan rianṭuan hom ti lo. Rianṭuan hom ti lo caah khan insulin kha a chuah hom ti lo i pancreas kha aa din. Pancreas aa din tikah khan kha a thaumi kha a hleimi kha zun ah an chuak. Cucu C2 tiah min an bunh. Atu cu C chuan ti ti lo i tui chu an ti. Thi ah cun a rak thlum cang cu. Thi ah a thlummi kha zun ah a chuak. Cui a hleimi zun ah a chuahmi kha tiah pancreas nih khan insulin chuahnak ah a hman ti lo caah a hleimi an si a hleimi pawl kha. Kha zun ah a chuakmi kha tuanbia na thi ah khan cun tui chu an rak ti. Atu cu hlan tu hlan lio ahcun si chu kan ti. Na zun kha zung law cun ah vei hngerhte nih a fuh le fuh lo ti khi hlan lio cu kan zun kan zun hngerhte khan kan bawt hngerhte na fuh ahcun kha si chu na ngei ti tu cu lo. Na thi te kha phau law tlaih cu la ti tu cu thin cu cu tui chu te la ko hlan Kawlram tui si chuan ti ti lo tui chuan ti cang i tui chu si chu kha kha type 2 ti si kha si chu pawl kha kha kan a thlum kan ei mi a hleimi kha kan taksa nih a hman ti lomi a hleimi pawl kha an tam tuk caah thi ah um zun ah an chung i insulin petu pancreas kha rianṭuan ti lo caah rianṭuan aa din caah rianṭuan tlawm caah kha si chu nih khan kan kal a hrawh cang. Kal a hrawh kho. Cu hnu ah kan ha a hrawh kho. Kan mit a hrawh kho. I cu si chu timi a hleimi nih cun na mit a hrawh ahcun mit kha caw thluahmah lai. Mit khua hmu lai lo. Cule na mit a hrawh lo ahcun na ha hrawh ahcun na ha kha tlong thluahmah lai. Cule na ha a hrawh lo ahcun na kal kha rawk thluahmah lai. Curuangah kal rawkmi te hna khi si chu te hna ra ti si. Kha pakhatnak. Cu hnu ah atu lio i voksa thau te hna kan eimi khi voksa thau te hna, cawsa thau te hna, cu hnu ah sathau pawl ah khin mu kan eimi pawl khi khi sathau khi Kawl holh in cun piwa si an ti. Piwa si timi cu thingkung le thinghnah pawl kan eimi thau khi thau thiang a si i kha pawl kha caw le vok pawl nih an ei an ei anmah nih khan kha thau khan ngah hnu ah anmah thau lila kha kanmah kan ei tikah khan kha sathau kan eimi kha cu piwa si an ti. Zei a si ti si ahcun kan thahri thi kalnak khi thahri kam khi ah khin a tang a kal kho lo. Kan hnalong nih kan thi a kahmi ah khin a kal kho lo. Zeidah tiah a thlen a chuah caah khan aa benh cang a kam ah. Kan thahri ah aa ben deuhdeuh, aa ben deuhdeuh, aa ben deuhdeuh hnu kan thahri kha a phih thluahmah cang. I thahri a phih thluahmah tikah khan kan hnalong nih thi a kahmi kha thahri a phih cang caah khan a kap kho deuhdeuh fak pin a kah tikah khan thikai timi thikai cim thi a kai lo, thi a tlokmi si. Kan Lai holh in thikai kan ti, tuitu, Lai holh in thikai, Kawl holh in tuitu an ti nain midang holh ahcun si lo, pressure kai. Thli nih a chem timi khi blood pressure timi cu thi kha a kalh lo, thi kha kai lo, tui kha a tu lo, thli nih a chem. Gas nih a chem. I thli nih a chem tikah khan kan thahri tete i a phihnak zawn tete kha thluak thahri ti bantuk a phihnak zawn ah a va nam chih ahcun thahri a cat kho. Cule a cat khawh lo si ahcun kha a va nam rangah khan a thurmi kha a va nam i thahri a va nam a va nam i a vai ton dih tikah a tonnak kha a phihnak kha thluak thahri kha phih i kha phihnak kha thluak thahri kha oxygen ngah ti lo cun thluak thahri kha a cat lo le oxygen ngah ti lo i tali kan dit lai kan tlu kho li a phiat kho. Cule hnalung tui caw ah khan a va kah khawh ti lo ahcun hnalung tui caw kha a pit kho. Hnalung tui caw pi ahcun oxygen ngah ti lo i thi a fawi te thi a fawi te. I kan taksa ah hin tui caw thahri a hme bikmi cu hnalung le thluak kha si. Cu hnalung le thluak i a hmemi tluk in a hmemi dang pawl cu mit thahri le hnakhaw thahri pawl, hani thahri pawl hi an si. I mit thahri kha a pit sian na mit tha dih thluahmah lai i na mit khua hmu ti lo. Hnakhaw thahri a pi ahcun na hna chet thluahmah lai hna na thei ti lo. Na thluak thahri pi ahcun oxygen ngah ti lo cun li a phiat thluahmah lai. Na ke le le a phiat ahcun na orhlei li a phiat na ke le thahri a cah ahcun na orhlei kha a cawl kho te lo. Na orhlei thahri a phih ahcun na ke lei kha a cawl kho te lo. I tam deuh cu ke le a phitmi hna cu ke le thahri a catmi ke le thahri a phitmi hna cu holh tiang holh kho ti lo. Holh kho ti lo. Orhlei thahri a catmi orhlei thahri a phitmi cu holh ta holh kho nain ke lei kha cawl kho ti lo. Kha kha zei si na ke na kut na ke a rawkmi si loin na kut le na ke rian petu kha oxygen ngah ti lo caah kha kha rian kha a ngol ti si. I cuticun kal kha a ba a ba a ba a ba a kal kha rian ṭuan kho ti lo i kal a rawk. Kal a rawk. Ha. Cu hnu ah atu cu kha i sathau kan eimi nih mu kha sathau ah khan tu i thingthei te hna thau kan eimi pawl hi siloin sathau kan eimi nih khin vok sathau, ar sathau, caw sathau pawl nih khin kan thahri a kam lei kha aa benh caah a nal cang caah khan a phih caah thikai le thipi le Laiholh cu thikai thipi ti ko cu Kawl holh in cun tui pit, tui ce, tui poh, tui peih, Mirang holh in blood clot. Blood clot timi cu kan thahri chungah khin thi a khal i thahri a phih. Kha blood clot tiang kha a kal tikah khan khan nih khan thluak thahri a hrawh ahcun thluak thahri rawngmi pa kha cu a thluak ṭha ti lai lo. Cu hnu ah mi a thei ti lai lo. Cu hnu ah li a phiat lai. Cu hnu ah a chan toi lai. Hnalung thari a phitmi pa hnalung thari a phitmi nih khan hnalung kha rian ṭuan kho ti lai lo i hnalung tui cawp kha a pil a pil a pil pil hnu ahcun a pi dih si ahcun hnalung a dir lai i a thi ko lai. Tiang khan. Cule kal nih a kholh cawk ti lo si ahcun kal kha rawk thluahmah lai. Kan thi thurmi kha kal nih a kholh cawk ti kholh cawk ti lo ahcun kal a rawk thluahmah lai. Cu hnu ah kan thin a tem u. Kan thin le kan hnit. Kan thin le kan hnit nih khin kan paw rawl rialnak dingah rawl kan ei tikah kan cil chuah dingah zunput kan kai tikah kan zunput kainak sa-u thlen chuah dingah khin acid a chuahter. Cu acid cu thin a te nih khan kan paw ah kuat. Kan paw ah kan paw nih khan rawl na ei tik poah khan na ka le ah kuat. Rawl na ei lo na kuat lo. Rawl na ei poah kha kuat i rawl na eimi kha a dolhter i kha dolhmi hi a naltertu vialte kha acid si. Acid timi cu pH 7 tang le vialte khi pH 3, 4, 5, 6 kha acid. pH 7 cunglei kha alkali kan ti ti thiang. Cucu cu acid te nih a chuahmi kha khaini na hmawm zongah acid chuak ko lai. Kuak na zuk zongah a chuak kho men. Pike na hmawm zongah a chuak lai. Rawl na ei zongah a chuak lai. Cule na zunpi na kal tik poah acid chuak lai. Cule na paw kha rawl na eimi tam poah acid tampi na rial lai. Cutikah mi tampi cu pike an ei. Pike an ei ah khan pike na ei cangka in na paw kha rawl a ra lai tiah tali na puat tali na puh. A puh tikah paw nih khan pike a ra lai tiah ti acid kha a chuahter. Cu ruangah pike eimi khan chan toi ti si. Kei zong ka ei ve i ka phiat cang. Cu hnu ah khaini na khaini na ei hoi. Khaini na eimi kha paw nih a thei lo i rawl a ra lai ee tiah pek hoi, cil a chuahter hoi. Cu khaini eimi khi kum 80 nung dingmi khi 50 lawng nung ti si. Kum 30 kha minus laksawng an pek. Cu hnu ah kuanza eimi zong nifatin te atu Kawlram i Makui dai ah hin Kawlram Makui dai hi atu an chan toi dih ti si. Zeiruang an chan toi tiah mun tiah laphet to an ei tuk caah ti si. Makui dang kha Makui dang cu tu hi kum 40 kum 40 a phiatmi le cu le ha rawk mi lawng te an si ti si. Kha kun ve laphet to an ei tuk caah khan an ha rawk dih. Cu hnu ah an chan toi. Cu tikah atu cu a te kha khati khan rian a ṭuan tuk tikah khan a te nih acid a kuat tuk tikah khan ti na din a tlawm si ahcun a te kha a ro te lai, car te lai. Cule ti din loin zu na din a si ahcun zu cu ti he aa khat lo, ti cu a te kha tha pek. Zu cu a te kha tha pe ti lo i a hman. Cun zu na din si a te kha a ro te lai. I a te kha rian ṭuan tuk caah tha ba tuk caah ro tikah khan a te nih khan acid a chuak kho ti lo tikah khan hnidak na va cawi ti si. Hnidak aa chiahmi khi a yan ti su hnit khi. Hnidah va cawimi kha hnidah va cawi a hman. Cutikah a donghnak ah cuti na eimi vialte khi hnit le a tei acid a chiahmi khi ti na dinmi a tlawm si ahcun na hnidah khin a ummi acid kha ti a tlawm caah a khal a khalmi kha te chi cau te te chi cau te in cucu te chi cau te ahcun cucu cau te mi kha cau si loin calcium te hna mu acid te hna kha a khal. Cu hnu ah caukat caute kan timi cu na eimi kha na kal nih a kholh ti kan ti a tlawm tuk ahcun a kholhmi kha dusa tein a ne ṭhai nen ti a ne a ṭhai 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 i cucu lung ah a cang i cauh cauh te cauh cauh te timi kha lung thengmang khi Bawipa nih kan kal ah kuatmi si loin kan eimi acid pawl kha ti a tlawm tuk tikah a ne ṭhai tuah lai kha ne ṭhaimi kha lung ah a cang i Calcium a tammi na ei zong ahcun lung ah cang kho i kunza ei zong ah lung ah cang kho. Kunza cu calcium thung he na ei ca kha lung ah cang kho. Kha vialte kan taksa kha kan ei kan dinmi nih khan kan kal zong ah lung a chuahter kho, kan hnit zong ah lung a chuahter kho, cu hnu ah kan thahri zong a pihter kho, cu hnu ah kan mit thahri zong a hrawh kho, kan kal thahri zong a hrawh kho, cu hnu ah kan hnakhaw zong a pitter kho, kan thluak thahri a catter le a phiatter kho, cu hnu ah kan kal a rawk kho, a te a rawk kho, a te cu ti A pu, B pu, C pu. A pu, B pu, C pu timi cu pu pawl cu A pu le B pu le C pu timi hi ṭihnungmi si lo ti si. Ṭihnungmi si lo. Tha a fawi tukmi si ti si. Sinain A pu, B pu, C pu an tha khin A pu, B pu, C pu nakin khan kan thin kha a nem deuh hoi caah a rawk lai ti si. Thin rawh ding ṭih tuk ah khan an thah kho lo. A lengam sa cu nam tong tuk ding si nain la phak ding ha toih ding si ko a thi ko lai cu mu. Kan thin ah a thup caah khan thin kha a piawh tuk caah khan kha pawl pawl le mi pawl si pawl va thah ding ah khan kal a rawk lai ti an phang caah thin a rawk lai ti an phang caah an thah kho lo. Atu hi cu thin rawh lo dingin dusa tin an thah. Thah kha. Cu hnu ah AIDS te hna hi mu. AIDS hi ṭihnungmi pakhat an si lo ti si. A thi fawi tukmi. Asinain tui phiu u timi kan thian red blood cell le white blood cell timi tui ni u le tui phiu tui phiu u ah a thup AIDS kha. Tui phiu ah a thup i tui phiu ah a thupmi kha ṭihnung lo. Sin zeidah a aa thup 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 tui phiu vialte vai thup tik tui phiu kha ral a do kho ti lo. Mikhual a ngei. Nan nih mikhual a ngei ahcun ral nan do kho ti lo cu mu. Mi leng nan neih ahcun dum zong a tuah kho ti lo, zong a tuah kho ti lo cu mu. Rawl zong a chong kho ti lo cu mu kha. Tui phiu chungah khan AIDS pum caah khan zawtnak a rami pakhat hmanh do kho ti lo. Raifen zong do kho ti lo, lufa zong do kho ti lo, ti bantuk rungrul hme te zong pakhat hmanh do kho ti lo tikah curuangah AIDS ngeimi cu ti AIDS nih a thi lo i kha ral a do kho lomi zawtnak nan thi. Lufa in a thi kho, hnepphia in a thi kho. I AIDS in thi timi lo. Kha tuiphiu u kha AIDS nih inn le lo ah hman cang caah ral a do kho ti lo. Curuangah Bawipa nih a ka zaangfah i cu vialte kha ka kalnak kip ah ka chim tikah Siavan cu thawngṭha chim lo taksa lei kong chim tiah an ka ti aw a si tak. Asia taksa dam lo thawngṭha si lo maw ka ti na a si lo an ti. Zeidah thawngṭha cu khamhnak thawngṭha thawngṭha si a ti. Cu taksa dam cu khamh si lo maw ka ti na a si lo an ti. Sia zei khamh ka dah khamh ti. Vancung na phan lai timi fian khamh fian kha khamh si a ti e si ko. Khamh fian timi an taksa aa tel. Thinlung aa tel. Hmuhning aa tel. Thlarau aa tel. A pali kha i fian ahcun a pali khamh si ko. Sinain a pali kha fian loin thlarau lawng khamh fian cun thlarau lawng khamh si lai i lungthin lawng fian lungthin lawng khamh si ko lai. Hmuhning lawng fian hmuhning lawng khamh si ko lai. Taksa lawng khamh in taksa lawng khamh lai. Mi tampi cu kha pali kha khamh fian Bawipa sin ah kan kham tiah an hmu kho lo i thlarau lawng kham tiah hmu men thlarau lawng kalpi. Cheukhat nih taksa lawng kham ti taksa lawng kalpi ve. Cheukhat nih lungput a kham ti lungput len kalpi. Cheukhat nih hmuhning a kham ti hmuhning len kalpi. Mah le hmuhning cio kan kal tikah kha kan kal hnawhmi thlarau lei lawng kalmi kha taksa lei kha A herh lo tiah an ti zei an rel lo caah a rawk foi te ko lai cu rawk foi te ko. Cheukhat lungput lawnglawng kalpi mi kha thluak hman hau lo ti ve lai thluak hmang lai lo i cucu tu lio ah kan timi mu lungput le feeling le lawnglawng kalmi hna cu khua an ruat hom ti lo. Khua an ruat hom ti lo. Cun ah Bible siang kaimi pawl nih le thluak lei kan kal hoi i feeling kan duh lo. Feeling cu mihrut rian si kan ti hoi. Feeling lei kha kan bawm duh lo. Cu hnu ah thlarau lei kalmi nih taksa lei khan bawm duh hoi lo. Atu taksa lei sibawi pawl nih le thlarau lei khan bawm duh hoi lo. Pemh lo ruangah mu. Sinain Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak te a pali kha Bawipa nih a kan pek. I cucu rawl ulh thlacam timi kha Bawipa nih ka zaangfah i ka vun chim tikah mi tampi nih siapa rawl ulh thlacam Baibal ah na hmu ma tiah an ka hal i e si tak. Baibal cu Genesis in maw na ka hal khoika dah na ka hal tiah ka hal. Jesuh chimmi ah na hmu maw ti ze Jesuh cu a chim lawng chim lo a tuah chih rih a ul chih rih ni 40 tiang ul. Ka ti tikah anih cu a ul lai ta Pathian fa pe si ti hoi. Minung nih responsibility timi ṭuanvo lak lei hi kan i harh ngaingai. Jesuh nih tuah dih ko seh ti kha kan duh. Kan vok zong Jesuh nih rawl kan pek piak seh. Kan ar zong Jesuh nih kan pek piak seh. Kan nupi le zong Jesuh nih kan rem piak seh kan mah rem hau lo timi hi mah i ṭuanvo kan ngahmi kha lak loin Jesuh nih ṭuan dih seh. Kan cil teng kan chak piak seh ti a duhmi an tampi le. Tikor a hmawmmi kha chak hawm ti lo Bawipa nang na ka chak piak ko timi mu. I ṭuanvo kha chimtu le cawnpiaktu kan rak ngei lo. Cutikah Bawipa Jesuh cu a chim lawnglawng chim lo, a cawn lawnglawng kan cawnpiak lo, amah nih pei ul cu ni 40. Ka ti tikah e siapa ni 40 kan ul cun kan thi ko lai. Ahodah nung kho le ni 40 ul ahcun an ti ke ni Jesuh nung kho te ka ti. Jesuh cu Pathian fa pe cu nung lai ta. Sia nang te kei cu minung ka si ka nung lai lo ti. Bible chungah cun Jesuh nih Pathian fa an ti. A cu a chim sawhmi si. Nanmah phungchim thiam pawl nan chim thiam tuk ruangah nan ti sawhmi si. Pathian fa cu kan si kho lai lo. A ruah in ruah ahcun a si kho lomi hi a tam taktak. Tam taktak. A ton in ton ahcun kha a si kho lo timi tampi khi kan ton tikah a rak fawi tuk. I Rangoon ah khin atu kan rianṭuannak ah khin Bawipa kan zaangfah i kei atu Rangoon riannak kong ah khin mu Lai lei mi ka u ka nau zong tampi an ra, ka hawikom zong tampi an ra, ka rianṭuan tampi ra, Kawlmi zong an ra, cul Kawlmi tampi zong ka sin a phanmi khi vancung pennak thawngṭha ka hrawmmi hna khi pa an si zong nu an si zong ah Rangoon ah kan um caah motor mong nan thiam dih lai tiah ka ti hna. Motor mong nan thiam dih lai. Curuangah motor mong nan cawn lai i motor mong nan thiam dih lai, license nan ngah dih lai. E motor kan ngei lo zongah mong nan thiam dih lai tiah ka ti hna. Motor mong thiammi paoh kha thiam dih dingin keimah nih nan motor mong nan cawnnak vialte ka pek dih lai. Ka ti hna. E an ti dih ve. An ti dih ve. Atu hi kum 30 man um i e a timi kha kum 30 tiang tu hi a mong rih lo men tampi. License ngah lo. I nikum kha ka hoi le pawl kum 30 rian ṭuan timi pawl kha kan ṭhuṭi kha kan rak thawk ka tein ka hoi le vialte kha ka sin a rami ka sin a rian ṭuanṭi pawl Bible siang kaimi Bible siang saya ṭuanmi pastor ṭuanmi Khrihfa upa ṭuanmi vialte kha motor ka mong leng sin ngah dih lai tiah ka ti slo me tiah ti aw na ti ti kha a ngah lomi nan kut thliar tuah ti keimah ka hoi le vialte kha human ngah lo. Ka rian keimah ṭhi pawl kha keimah he ka kum aa khatmi pawl human ngah lo. Ziah nan ngah lo tiah ka hal hna i tinmong lainsin cu kan nei nain lainsin kan nei lo zei ruangah ti tinmong kan va kai kan huam ti lo an ti. Zei nan huam lo tiah ka hal hna i mit in zoh pah, kut in cawl pah, ke in cawl pah, hmulei zoh pah, hmailei zoh pah rian a tam tuk i a har tuk lai kan ti kan huam lo an ti. Ka naupa pakhat cu zeilong na motor mong lai sin ngah lo ka ti ka u na hrut tuk na thei lo. Motor mong le ah hnulei zoh pah, hmailei zoh pah, ke zoh pah, hnulei zoh pah, ke zong lam pah, kut zong cawl pah cu rian tam tuk se dah tuah hom lai. Cu nak chan sabing ka cit ko lai a ti. Tu tiang hi motor mong lai sin ngah lo. Kei nih ka timi cu a ruah in nan ruah caah a har tukmi si. A mangmi pa nih khan khati khan a tuah lo. Motor mangmi pa khi a ti lengmang maw? Ti lengmang maw? Motor mong khin Hnulei nan bel lengmang maw? Cule break khin nan lam lengmang maw? Hi te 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 thi lengmang man mer. Motor kan mong mi hi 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 thi dengmang kan mer hau lo. Hi ti te hin kan ti, te hin ti te hin kan ti ama te a mong ko e. Break zong hi he te lam lam hau he te kan na he lo kan lam lo e. Hnulei zong hi tin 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 he te zo simin ta banung mer hau lo e. Thlalang te kan zo lang ko e. Ka ti kan na pan zei ti a si lai lo. Zoh hau ko rian a tam tuk e ti. Atu kum tiang hi lai si nga nga rih lo. Khrihfa tampi cu rawl ul thlacam hi a har tuk lai ti an rak ruah cia cang caah khan an tep rih lo. Tep rih lo. Kan sin i tu lai si ngah lomi vialte tu tiang ngah lo. Cucu kei nih ka timi hna cu keimah ṭhi nan si, ka hawikom nan si, kum 30 kan um ṭi. Motor mong license ngah lai tiah kan ti hna i e nan ti tung i nan ngah lomi hi hnek chin nan duh, kan hnek chin hna lai maw? Tiah ka hal hna i na kan hnek chin zong kan ngah hlei lai lo an ti cang. Asile na nun chung monglom nan um ko lai tiah ka ti hna i motor kan nei ti kan cawn te lai an ti. E motor cu te nan nei te lai maw? Ni kha cu kan nei te ko lai an ti ko. Kum 60 phanh tiang kha ni kha cu kan nei te lai tiang ti lengmang ko. Curuangah mi tampi cu ti a ruah in an ruah i an thawn. Vancung pennak hi kan thawn lengmang. Kan thawn lengmang. I Mathai a ngan pali. A hme pakhat nih pazit ti lo um ha. Hodah vun hliah. Mathai ngan pali a zate ka rel timi nan maw? Mathai ngan pali a zate ka rel timi ku thlep to si. A hme pakhat in dong tiang. Mathai ngan pali. Khrihfa upa le pastor tam tuk nan thui nan hmai zong khap si lo. A Mathai pali thengmang te rel lo nan kal tak cu tam tuk lo maw? Asi Luk a ngan pali a hme pakhat in dong te rel timi ku thliar to asi. Ah nan hmai zong khap si lo. A ti ti awk tha lo. Nifatin te biakinn kan kal i nifatin te thawngtha kan chim i a luk a luk pali le Mathai ngan pali kal tak riangmang i thawngtha chim cu. Kha Mathai ngan pali a hme pakhat in a dong tiang Luk ngan pali hme pakhat dong tiang nan rel sia ka khan rawl ul thlacam i a ṭhawnnak vialte chungah khan Bawipa nih khan a kan cawnpiak. Cucu Bawipa Jesuh cu Mathai ngan pali ah khan mu tipil a in dih cangka in rawl a ul colh ti. Nan i te tipil in dih in nan tuah. Khrihfa tampi cu tipil in dih ah khin rawl kan ul lo. Bawipa Jesuh cu Mathai ngan pali ah khin tipil in dih cangka in rawl a ul colh ti si. Luka ngan pali zong khan Bawipa Jesuh cu tipil in dih cangka in rawl a ul colh ti si. Jesuh le vancung pennak le dinnak kawl hmasa u. Vancung pennak le dinnak kawl hmasa ding ah hin tipil in dih cang an rawl ulmi nih hin vancung pennak dinnak hi zuan hnawh hmasa a fawi bik lio can te si. Rawl ul loin rawl ul thlacam loin kan um tikah hnu ahcun atu i Rangoon i ka hoi le kum 30 tiang motor car le zimmong lai siang ngah lomi an ngah rih lo. Tukum kha an kum ka hal hna i 65 64 an phan dih cang. Zeitik ah na ngah ti lai ka ti, motor ka ngei tikah ka cawn te lai an ti. I kei nih ka hal. Atu hnu i motor mong na va cawn tikah khin na ngam lai maw tiah ka hal, ka ngam ti lo a ti. Na ngam ti lo na ngah te lo, oh ka ngah te ko lai. Te ko lai bakin an kal ko. Atu kum hi Rangoon ah kan rianṭuan ah khin motor ka Bawipa kan zaangfah motor pathum li kan nei. A mawngtu khan um ti lo. Mawngtu um ti lo. A mawng thiammi pawl, a mawng thiammi pawl kha tindan kan vun tuah ciammam i tutan cu vancung pennak thawngṭha, vancung pennak tep dingmi tindan kan tuah lai ti kan rat lai te hi tindan an tuah i minung 18 an kai. Kan Khrihfabu le kan rianṭuannak ah minung 18 a kaimi kha zu a rimi, kuak a zumi, gunza a eimi, khaini hmawmmi lawng te an si an zate kha. Motor mawngh thiammi lawng te an si. Motor mawngh an thiam, taxi mawngh an thiam, vawlei cawhnak zong an thiam dih, seh vialte an thiam dih. Cucu pahleiriat cu kan Khrihfabu ah a thiammi lawng te an si. Tinan kai i kan nu nih siama nu nih khan tinan cu a hruai i kha pahlei riat kha motor zong nan mong lai lo ni thum chung motor nan mong lai lo chun ni tang nan ngai lai tiah tiah motor mong tu nan ti lo pahlei riat khan si cang kan motor pawl cu an ka ang na lian dir ko a pathum tein Hodah mong lai ka ti kan sia vialte kha mong tu nan ti lo pastor vialte kha cucu zuri le nan nautat kuak zu le nan nautat khaini hmom le nan nautat kunya ime le nan nautat cucu motor mong tu nan ti lo kha kha hlei re kha tu ka thawk bia ngai ciam mi motor mong lu ti lo i motor ka leng ah ka an ko ka an ko Tindan chun ah khan chun kan i din ah khan rawl va cawk i rak put dingmi kha mong tum ti lo kan motor cu. Lapphak va cawk i rak put dingmi kha mong tum ti lo. Kan sia te chan ka ang ko tin. Mong thiam lomi lawng den si cang. Kan nautatmi hna tu nih khan motor mong an thiam dih. Vancung pennak zong tu hi kan nautatmi tu an lut. Kan nautatmi hna an lut. Zeiruangah a thlak ṭha lo kan timi hna kha rawl an ul an lut. A fim lo kan timi hna rawl an ul an lut. Kha Khrihfa upa ṭuan a thiam lom zong an lut. Pastor ṭuan thiam zong an lut cang. Zeiruangah rawl ul thlacam ṭhawnnak nih khan vancung pennak pemh hna. Hi cucu tutan ah tuzan ah tete ka von khan duhmi si. Atu cu rawl ul thlacam nih khan ni 40 ul nih khan zeidah chuahter timi kha ka vun chim to lai i a zate cun a chim kho lo i tahchunhnak te ka vun lak to lai mu. Denmark i ummi kan pa le zong kan nu le zong USA ummi kan nu le kan pa le zong Canada ummi kan nu le kan pa zong tuah online ah mi a ngaimi vialte zong Australia ummi kan nu le kan pa le zong New Zealand ummi kan nu le kan pa le zong Switzerland ummi zong Germany ummi zong Netherlands ummi zong Czechoslovakia ummi zong Norway ummi zong Finland ummi zong Sweden ummi zong Japan ummi hna zong Korea ummi hna zong tuzan ah a rak ngaimi paoh kan kalnak paoh ah hin a zawmi nih hin rawl ul thlacam zuan hnawh lo in sibawi kan zuan hnawh sibawi kan zuan hnawh sibawi kan zuan hnawh i rawl ul thlacam kan zuan hnawh lo i kai kha hmun ah khan khuachung ah kan va kal khuachung ah kan va kal i Australia in si a thiam tukmi company Rangoon ah an ra ee an ti. Si an tahmi hi computer an tah i zawnnak hi an theih dih. Cucu mirum vialte khan zuan hnawh ti si kei kha khuachung a va kal ah khan ra ve law an ka ti. SSC Sui Line timi si hospital ah ka va kal ve i ka va lut ve cu mirum pawl kha tan an si ciammam. Cucu kan va ṭhu i kan kut kha computer te tin kan chiah i computer ten chia i computer nih ṭial dih ko vun lang dih. Kei kha an ka chiahter ve Johnny Lee nih kan va kal i an ka chiahter ve. Computer rak lang i cholesterol kha rak tam. Ka weight zong rak tam. I 18.5 in 24.5 karlak ah khan a dammi kha um ding si kei kha 25.8 ka phan. Eh 24.8 ka phan. 24.5 ka lonh i 3 ka lonh. 3 ka lonh. 24.8 ka phan. Sibawipa nih Kawl sibawipa si ba phil lo elo ni le ba phil lo lo ba phil Kawl holh a ka sik ciammam. A ka sik ciammam kan ba phil lo le ka ti. Te ro me ma chau bu la ti cang. Te ro me ti cang. Ti lo a si mia ra. A si ma ti zeidah ni ti hi hi na hmu lo de ka hmu ko e. Si na din na thi lai na long te cho pei lai na thlok thri pe lai na kal rok lai na thi na rok lai. Jo ka pong sung nga lai ka ti si mo ti o. Sa si na si kha ting hra man na ei lai ti si. Thla thum chung. Thla thum chung ting hra man na ei lai thla thum hnu ah khan na ta ṭhan lai ti si. I kei kha minung cu tang man si hi bantuk pi hi si si zung cu. Sibawipa cu ka chimh, sibawipa, ni ni cawn ni li si. Atu hi ni ni zanlei pakhat ah na ka tah. Phaisa kaa ken lo, ka nupi zong ra lo. Cu ruangah nan si tami hi ti tong hi tluk a fian khomi cu ṭha tuk i Alpha Company ti si Alpha Company. Cu ruangah inn ah ka va tlung lai, ka nupi ka va chim lai, ka nupi he kan ra ṭhan lai i ka nupi he kan i tah lai i ka nupi zong keimah zong si nan kan pekmi vialte kan cawk ve lai, kan ei ve lai. Keimah lawng ka lai si tangka zong kaa ken lo ka ti elaw la khu la no ma piat ma kuat la no ti ho ke ma piat ma kuat la me Cun ni zan le pakhat ah inn ah ka tlung i rawl ka ul. Cun ni zan le rawl ka ul i ni li zan ka ul. Cun ni nga ni chun tlak ka ul. Zarhte ni chun tlak ka ul. Zarhpi ni chun tlak ka ul. Kan nu ka chimh. Cun ni khan ni ah kan va kal. Cu Alpha company ah cun kan va kal kan nu zong nih khan theih a duh tuk. Hitin ka ti a lang ding ka ti a theih duh tuk. Kha ra kha. Kan min cu kan i pe ke kha u ba u kan nu kha dong mu khai. Kha u ba u computer nu vun ka vun chia cu kha vialte zawtnak meithal ka ka me ka sikmi vialte kha um ti lo. Dam di ko. Sibawi bang khuaruahhar. Na ka hlen maw ti bantuk khi cang. Ka hleng lo. Ka zoh. Ka tah. Ka dam ko. Ni li zan, ni nga zan, zatu zan, zapi zan ka ul i, ni thum ka ul i, cun ni khan ni ahcun ka thi thiang dih man cang. Thiang dih man cang. Sibawipa cu ting ka tong i ka zoh i mah ca khuaruahhar ko. A zoh i thahri pawl kha, tui pawl kha, cholesterol pawl kha, LDL, HDL ti si, HDL timi cu high density mu lipoprotein, LDL cu low density lipoprotein ti pawl kha a zoh tikah a dam tuk cun a khuaruahhar. Siaung cika siaung te sita bu lu dala ti malu ba bu ti ma long kha malu ba bu ti kan nu cu i piah lo ti a hau le lo ti zeirong ah nangmah hmanh na dam keimah chinchin cu ti rawl ka ul le ka dam ko le ka piah de lo ti cucun kan kir ko i khakha tete cun ka khanmi kha rawl ul thlacam lio te i thi a thian khawh ning khi LDL te hna khi ti nih a thianter khawh ning khi Kawl holh in cun tuipi tui poh tui peih pawl khi tui ce ah phan dih. Sibawi policy an kan pekmi cu khakha thiantermi si lo tui pi dau ce khain ne tui poh dau ce khain ne ce khain ne timi cu kan thahri kha mu chung i thi kha a thianter si loin hmasa bik ah thahri a kauter. Tui caw yu ce khai ne. Tui caw ce khai mi cu ti tui ce si na din sia cun ti chan toinak chan a toi kho. Na dam cun dam lai na chan toi lai ti si. I ka u nu hi cawa rian rak tuan i thong hnih pali a pension lak. Thong hnih pali a pension lak i ka rak thei lo i kan ni kha khual kan tlawn bang ta khan ka rak thei lo i sizung an rak pia si nih kan tui ce si an rak pek. Tui ce si an rak pek i thong hnih le 12 phan ah khan ka unu cu keimah ka u ba hai ka unu hi si. Thla rak ka cam pek lo tiah ti ka sin ah ra. Zei ruang ah tiah ka hal i na thi a khal tuk. Na thi kha khal tuk i zan zong ka it kho lo ti. Zan zong ka hngilh kho lo. Ka thin a phang zungzal. Coffee zong ka ding ngam lo, lapha zong ka ding ngam lo ti. Kei nih khan si na ding maw tiah ka ti, ka ding zei si tui ce si kha tu hi kum ruk ka din ti. Kum ruk. Kei nih zeiruang na din tiah ka hal i sibawi te nan ka pek a ti. Ziah ka sin na rat lo. Nang zei na thiam a ti. Keimah nih pei rawl thlacam ka thiam cu. Tui ce si hau lon pei damnak ka thei cu ti. A sia thla ka cam pek e kha rawl ul u ti. Thong hnih hlei ni ah khan ka unu le vapa cu ka unu vapa cu kum 68 phan cang. Thong hnih hlei ni ah khan mu 68. Ka unu cu 60 mu kha. Ni hlei nga an ul. Ni hlei nga an ul. An pahnih in. An tui ce dih ko cu. An dam ko cu. Tu ka unu cu tu hi dam tuk. Tu hi kum 70 hlei phan cang i thawngṭha chimnak ah aa chok tu pawn a vak ko cang. Ka thiang tuk ti ka dam tuk cang ti. Rawl ul kha vun pemh cang. Tui ce si kha pakhat mah ding ti lo. Ding ti lo. Hi cu ruangah rawl ul thlacam timi Bawipa sin a kan cawnpiakmi hi Pathian fa a si i Pathian fa a si caah vawlei minung pawl hmai ah Pathian fa sinak langhter ding in a ulmi si loin pakhatnak. Cu hnu pahnihnak Pathian fa a si caah a ul khawhmi kha si loin pathumnak. Ani cu Pathian fa si caah Korea pa na ka chimmi cu Jesuh Khrist cu Pathian fa si caah rawl ul hau lo. Rawl ul loin ani cu damnak tuah khawh. Lung hmanh pe changreu tuah lan ti kha Pathian nih mu. Khi a cung hmanh pe zuang lon ti kha Pathian fa tuah kho lo mi ngei lo. Kanmah minung pawl kha nawl ngai hna seh. Rawl ul thlacamnak nawl ngai pek hna seh. Damnak pek hna seh. Teinak pek hna seh. Ṭhawnnak pek hna seh ti kha a kan cawnpiak duh caah amah nih a tuah hmasa bik. Bawipa Jesuh nih zeiti mi kha ti ka cungah tuah seh na timi kha nangmah nih tuah hmasa bak si. Amah nih tuah hmasa i ni 40 ul. Atu cu Jesuh ul ning in hin tu AD 30 ah Jesuh nih ni 40 ul i tu AD 2000 le kum 25 an phan i kum 2000 a rau cang. Hi kum 2000 chungah hin rawl a rak ulmi pawl hi an chan zong sau, a dam zong an dam, thluachuah zong an co, Thiang Thlarau ṭhawnnak zong an co i khuaruahhar in vawlei cungah hin pennak chung an lut i thluachuah an i copi. Cucu cauk zong ah an ṭial, thawngṭha zong kan chim. Cu hnu ah Khrihfa tampi nih kan hmuh. Sinain rawl ulh thlacam timi kha kan rak zuan hnawh lo caah kha pawl nih an tepmi kha an tep kho ve ti lo. Rawl ulh thlacam mi nih an tepmi pawl kan tep kho ti lo kan nih cu rawl ulh thlacam lo pawl nih tepmi kan tep ve cang. Atu cu kei kha Bawipa na ka zaangfah i Philippine ah ni 40 ka va ul tikah khan ka van tep ve tikah Kawlram ah tu tati ka khan Laitlang ah tati ka khan Bawipa na ka zaangfah i tucu Kawlram le Laitlang lawng si ti loin vawleicung Laimi umnak kip ah tati a khan tang. San ni 40 lio Bawipa na ka chimmi cu tan zakhat kan pek lai ti minung. Tati ka khan mi vancung pennak a ngai dingmi hi tan zakhat kan pek lai a ti. Kan nu ka chim i kan nu nih zei ti ziah Laimi cu tan zakhat tlin tung lo tan khan kan tlin tung lo ti aw si tak. Kawlram mi dihlak na ngah hmanh ah tan zakhat tling lo a si tak. Hi ti tan zakhat ka pek hnga tiah ka rak ruah. Ka rak pemh kho lo. Atu hi kum 30 le kum thum kal tikah cun a ze Europe vialte nih pen herh hi. Atu cu Denmark nih an herh, Norway nih an herh, Netherlands nih an herh, Sweden nih an herh, Finland nih an herh, Germany nih an herh, Switzerland nih herh, England nih herh, Africa nih herh, America nih herh, Canada nih herh. Tan zakhat nga cu a foi tuk hi ta, ka rak hmu kho lo hi ta tiah ka vun ti. Atu hi kum 30 le kum thum tete ka vun khan i online Bawipa nih kan zaangfah online kan kal cang. Minung a ngaimi hi ka i lio zong ah an ngai ko. Zunput ka kai lo zong an ngai ko. Voi kha ve nih zunput ka kai lio ah khin ka fung kha tlaling te on i ka vun zoi ka pa tu hi na thawngtha ka ngaih lio si ti kei zunput ka kai lio si ka ti. Kei ka chim lo e ka ti. Na thawngtha ka ngaih lio si ti a si tak kei zunput ka kai lio si. Thazang ka ngah tuk ka pa ti aw zunput kai ta ning na ngam zu va ngah ko keimah den zunput kai ve ko lai no. Zunput ka kai lio zong an ngai zan kei lio zong an ngai. Laphak ka din lio zong an ngai ko. Khakha keimah nih ka chimmi si loin Bawipa nih a chim. Bawipa nih a hman. Atu cu hlan lio kha cu Facebook zong kan rak thei bal lo, YouTube zong kan rak thei bal lo, CDD zong kan thei bal lo, DVD zong kan thei bal lo, BBC zong kan rak thei bal lo i kan cu teikhuai tein kan rak tun. Rangoon ah khin teikhuai in ni khat ah khuai zakhat kan tun lengmang. A rami pawl teikhuai khan cawk lengmang. Atu cu kan Rangoon kan teikhuai pawl cu cassette um ti lo i buri tun kan chiah ko. A tun bang kan chiah cassette khuai kha. Zia sia pa na chia ko ti hlonh ding ah ka siang lo. CD le DVD ra hoi DVD CD kan tuin hoi tu kha buri tun kan chia ko. Atu cu hiti van ti cang ka in a hmaipi langmi ka hmuh. Khoika in ka ti New Zealand ze. New Zealand he kan i hmu Zealand tuah din thawngtha ka ngai ce. Kha khui hau lo cu. Khui hau lo cu. Zingka pali ah ka tho i dam ka duh caah lan ka soh fung te cu ka put ring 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 te lai ka vun kau cu zing pali ah siapa chikkhat te kan chon kha ta lam te eh chiama i ka lai lio si chikkhat te long minute pakhat te long ti minute 30 te lang ka chon lan ah sok kho ti lo cucu keimah kha thawngtha ka chim lo Bawipa nih khan a hman thluahmah ko. Cucu zei a si, rawl thlacamnak in ka tonmi tete khanmi tete kha atu hi vawlei cung Bawipa thluachuah pek thluahmah kha. Rawl kan ul tikah hin ti kha damnak ka vun chim to lai mu. Rawl kan ul tikah taksa damnak, pahnihnak hmuhning damnak, pathumnak lungput damnak, Palinak thlarau damnak tiang hmuh khawh a si. Pali. Atu cu rawl kan ul tikah khan hmuhning damnak chim rih loin, lungput damnak chim rih loin, thlarau damnak chim rih loin, taksa damnak ti lawng ka vun chim tuah lai. Kei kha Rangoon University ah rak kaimi ka si. Rangoon University ah rak kai lio kan rak thei bal lomi lawngte. Zong kan rak thei bal lo. Rangoon University ah rak kai lio ahhin tanghra ka rak kai lio te hna hi tanghra on ka duh tuk i zan sari te hna khua dei in ta ka rak zoh. Zan sari khua ka dei tanghra on ding ahhin. Zan sari khua ka dei hnu cun ka phei a hit, ka kut a hit, ka kut a hit, ka thluak a hit dih cang. Tanghra on nemmam cu a hit cang. Hit cang. Kha hnu ah ka it ṭhan. Ka it ṭhan i cazalon ka um ṭhan. Te ka tu ka zong cutin ka rak i tuah. Atu ro thlacam ka vun pem hnu ahcun zan khat khua ka deimi khi ka thluak thari tam tuk a hrawhmi kha tu ah ka pemh. A ze tang hna ka rak kai le zoh lo rak um ko dingmi ka rak ruah. Chun te ah ka khat te ka rel lai thiang thlarau lam ka bawm lo te ka ti lai hi te na okay. On dingmi kha hak kau nang ka rak zoh i cu tluk ca ka zohmi cu ka philh dih ko e. Thluak hi kan hman tuk ahcun a philh dih cu. Kan hnek tuk ahcun philh dih. Lungput khi na hnek tuk ahcun mi huat. Mi huat. Thlarau khi na hnek tuk ahcun nawl ngai ti lo. Taksa hi na hnek tuk ahcun kal a rawk. Kal, thin a rawk. Mit a rawk. Cuak a rawk. Hnek nun vialte hi nawl ngai si lo. Rawl ul hnu ka pemh cu. Rawl ul hlan ka pemh lai lo. Te ka kai lio ka ha rawk dih cang. Ka ha rawk dih cang. Ka ha rawk dih hap lo nak an ka phoih piak lengmang. Ka lo an ka phoih piak an ka phoih piak i te ka tu ka dih hlan ka ha an phoih mi tam tuk ke cu ka pa zong thluachuah lo ka nu zong thluachuah lo ka u zong thluachuah lo i siang ka di ahhin cun ka ha dih lai i nupi ṭhit ding zong ka hmu kho ti lai lo i keimah ka duhmi hi cu va ngei kho lomi te hna tuktak mu a lungdongmi tuktak kha ka ngah te lai tin ka rak ruah. Te ruangah ka ha te hna kan ṭha ti lo. Ka lung a dong cang. Ka lung dong cang. Asinain ni som lio ka vun ul hnu cun Hakha keimah zohkhenh dingmi pi rak si cu. Ka rak zohkhenh ti lo cu. Thluak kha keimah zohkhenh dingmi rak si ka rak zohkhenh ti lo cu. Ka mit te hna keimah zohkhenh dingmi si ka rak zohkhenh ti lo. Ka hnakhaw te hna keimah zohkhenh dingmi ka rak zohkhenh ti lo. Ka pum vialte hi keimah zohkhenh dingmi si ka rak zohkhenh ti lo i. Kha zohkhenh ding ah khan cawnpiaktu ka ngei lo caah khan ti lo. Cu cawnpiaktu cu aho le si tiah ka vun hlathlai te ro ka vun ul te Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ti sang ce. Thiang Thlarau nih cawnpiak. Atu cu ni 40 ka ul hna Thiang Thlarau nih vun ka cawnpiak i ka thluak ka dawt ning hi mak. Atu hi Rangoon te hna cu zan hi pakua cu ka it cang. Pakua ka it cang. Pakua cung cu ka ṭhu ti lo. Pakua in kaa hngilh cang. Zinglei pali ah ka tho. Zinglei panga ka thawh caan um. I zan khat ah nazi pariat ka it man lo si ahcun chun ah ka cham. Nai pariat. Chun ah nai pakhat ka cham ṭhan. Leiba ka cham. Hlan lio ahcun si lo. Zan khat ah nai pathum i te hna kha porhlawt ka hman. Ke cu nai pathum lawng ka it ka ti. Ka taksa kaa hrawhmi vialte kha porhlawtnak ka hman. Atu cu keimah zohkhenh dingmi te ka vun peh hnu cun vancung pennak ka luh hnu cun ee zan khat nai pathum ka it timi ka rak porhlawmi vialte kha Bawipa ka ngaithiam. Ngaihthiamnak ka hal i zan khat ah zan ah pakuan ka it cang. Zinglei pali kaa ṭhang lo panga kaa ṭhang ahcun ka imi nai pariat timi ka tuah pariat a tlin lo ahcun kaa ṭhang cang ca ka tho i chun ah leiba ka cham. Pariat a tlin ahcun ka tho cang. Khati khan ka vun i zohkhenh. Ka vun i zohkhenh tikah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi ka vun pemh chin lengmang. Atu cu zeitluk in Baibal a ka cawnpiak. Ka thluak hi 86 trillion neuron a um ti si. Ka thluak hi 86 trillion neuron a um i neuron pakhat kha dollar fangkhat in zuar ning law. Neuron pakhat dollar fangkhat zuar ning law dollar 86 trillion ka ngei lai. Bill Gates te hna dang a let tam tuk a rum cang. Bawipa nih a ka pekmi a rum tukmi kha kei nih khan nisa tuahnak ka hman men. Nungak hlennak ka hman sawh. Night club kainak ka hman. Sipuai tuai bing zuarnak ka hman. Zan khuadei bing zuar khuadei ka hman. Kan thluak 86 trillion neuron pi kha tangka ngahnak te hna kan hman. Kan huatmi leiba chamnak kan hman, lehrulnak kan hman, thahnak kan hman, a pam ning kha vun pemh. Ka pa, kaa lawm tuk ee. Ka thluak 86 trillion neuron na ka pek. Ka zohkhenh lai, tu ka zohkhenh cang. Ka vun zohkhenh ah ka thluak a ṭhat ning khuaruahhar si. Thluak ṭha tuk tu hi. Bible ca hi ka bai hat dih rua te ka ruah cang. Tu Bible hi ka hal u law. Tutan cu Bible ka philh caah mu. Ka philh caah mu. Rangoon ah ka Bible um nu. Ka Bible rak put ning law rak ka hal u law. Nan ka halmi khi ka kau cang ngan ka kau khawh lai. A catlap tiang ka kau khawh. Ka Bible khi bai hat dih cang. Tluk in Bawipa nih damnak ka pek ṭhan. Atu cu America ah khan thluak 86 trillion neuron timi an theih hlan ah khan mu minung kan pumpi hi an ti kal kan zuar dollar dollar tan nga se kal tan nga se hnit tan nga se minung pumpi i kan taksa i kan kal te hna le mu kan thin te hna kha aman an tuak an tuak 6 billion man sin ti 6 billion man kan pumpi hi Bawipa nih sermi hi American pauzin 6 billion si. Kan nih Kawlram pauzi cu vanlawng a tlai i Kawltang ah thonghra zawcin pek. A pa nih khan Rangoon ah va chuah i Laitlang phanpi kho ti lo tangka kha lampi ah bus ka man an dih ti. Kawlram ah cun kan pumpi vanlawng a tlak i zawcin pekmi kha khayi seh a ngah lo. American 6 billion kha kha na man a tammi kha midang nih ka pemh piak sen tin an in pemh piak kho lo nangmah nih na pemh lo lawng ah khan man tam. Bawipa na kan sermi kan man hi kan man nih kan pemh zat in a man tam. Midang nih pemh piak ding cu foi lo. Kha tuchun ah kan cawnmi cu sal Bawipa nih sinak kan pekmi khi kan man a tlawm bik na kan kuat. Zeiruangah dah kan man tlawm bik? Sal a simi hna khi an man a tlawm bik. Zeiruangah? Nawl ngai lo ruangah minung hi man tlawm bik na kan kuat. Nawl a ngai lomi paoh kha man tlawm bik na kan phan. Nawl a ngaimi paoh kha man tamnak le an phan i kei tu hi nawl ka ngai i man tamnak le ka phan i aho nih le man a khiah lai kei man ka khiah. Mi a khiah. Ka thluak hi 86 trillion neuron um timi kha keimah nih ka pemh cang i one neuron ah dollar fangkhat in zuar ning law 86 trillion ka nei lai. Ka han ni hi a caw pang seko tan si le ka han ni han tan hlei kua thari ka ngei a caw seko tan ah a caw pakhat dollar fangkhat in zuar ning law seko tan ka ngei lai. Cu ka thahri vialte le ka taksa vialte hi va zuar hmanh ah khan 86 trillion te hna man sang Bawipa nih sermi kha. Cucu Bawipa nawl ka vun ngai tikah Bawipa nih a cawi cang lai. Vawlei pin thlen khawh si lo ti si. Bawipa nawl ngaimi cu na pum khi na nunnak khi vawlei in thlen khawh si lo. Cu tuk tiang khan rawl thlacam na kan pemter. Atu kan nih cu rawl thlacam kan zuan thawh ti lo caah ca kan rel tikah resource mu kan source kha a tam tuk i cauk a tam tuk caah khan a donghnak ahcun Kawlram ahcun te ka duh phungmi te hna an rel i tayo tangka tipin lia li tai la biro li ka lia hu pe tai biro hu pe ka tipin a tai la biro yi ka lia si la biro hu kong ma lia ma tai biro hu pe ko chi biro kong lia di pe ka chi biro timi a khan Ci le li ṭaih tuk tak ah khan zan kho dei caan rel. Cucu zei an ti? What to si an ti? What to zei si ti what to si ko an ti. What to timi cu seikuyin kha an rel. Cunak cha cun Bible ca rel lo ṭha lo Bible ca cu zeidah kan tuahnak lai ti si ko. What to cu ti ihbun kan rel i a nuam tuk an ti cu. Kachin ne Phakan na ne Zakong kali a ṭha la biro li kali a tai la biro muku na yau de khama di kha ko cu mu seikuyin cucu nau puak pa an rel rawl chon pa an rel rawl a ut tiang an rel me kio pa an rel atu cu Facebook ah khan kan rel hoi cang mu kha cu tikah hi Luk a ngan pali a hram thok tong tiang an rel rih lo Matthai ngan pali a hram thok tong tiang rel rih lo. Luk a ngan pali ah zei ti Bawipa sin i som rawl ul dih hnu ah khin Jerusalem ah bia an chimter. An chimter i Isaiah 61 kha a lak i Pathian nih keimah kha a ka thlah cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ka thlah ti. The, the Spirit of God is on me. Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ka cungah phan cang e ti. Misifak luatter dingah, mi chambau bawmh dingah, mitcaw mi hna khua hmuhter dingah, sifak mi hna rumter dingah Thiang Thlarau na ka thlah ti Jesuh kha. Amah te na ra lo, Thiang Thlarau na ka thlah ti. Lung ngan pali bak ah Thiang Thlarau na ka thlah ti si ko. Thlah. Bawipa pennak mu Bawipa Beulah ram nin chung timi kha Beulah ram chung an luh kho dih dingin Bawipa na ka thlah ti. The Lord's Day ti. Bawipa nih pennak chungah lutter dingah a ka thlah. Curuangah pennak lutmi cu zeitluk dah man tam ti si ahcun vawlei cung nu paw chung a chuakmi vialte lakah nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan kha Lai holh ah ngan bik tiah ti ca mu Mirang holh ah lai ngan bik si lo great the greatest ti the biggest si lo pum ngan si lo sinak ngan pi khi nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan hi ti sinak ngan bik a co ti the greatest Pathian mi vialte lakah tipil petu Johan hi sinak ngan bik co. Sihmanhsehlaw ti vancung pennak lut cangmi cu a hme bik a si lio ah khin tipil petu nakin Johan a sinak a ngan deuh cang kha Pathian mi cu Pathian fa nih hin a hme bik lio ah tei cang. Tei cang. Pathian mi a sinak zeitluk nganmi khi Pathian fa a sinak hme tuk lio ah tei cang. Cutluk in khan rawl thlacam na kan cawnpiak. Atu hi Bawipa na ka zaangfah i Rangoon ah khin dum ah ka um. Fung te cu ka pawng ah chia ko he Bible ca te ka rel. Fung vari te rak on. Ka zoh i ka vun lak. Eh hello zei dah si ti ka pa ka paw fak tuk. Thla ka cam piak. Khoi ka na um ti Australia ka um. Eh siseh ti ka cam lai. Ka paw fak tuk eh paw fak rak chuak Jesuh min in. Amen ka ti a chuak ko. Kha thla kan cam lai mu na khu bil zong ti lo. A khu zong ka bil ter lo. Kha na mit i chin zong ti lo. Mit zong ka chin ter lo, khu zong ka bil ter lo. Pafa zan chuak Jesuh min in. Jesuh min te ka hman i ka dawi ko. Cucu a chuak ko ti. Eh kha kan nu Australian phone ka seri mi thla ka va cam piak ta lai mu ka ti lo. Cule na dam ma zong ka hal lo. Na dam le dam lo ka fian hnu rak than ti lo. A hnu pakhat a ra rei ni eh ti si ka pa cu ti cun khai ni ka tei lo kuak ka tei lo i tu ka ka nupi kan i thei sual ra ka bawm ti zei na duh khai ni ka hmam duh na duh lo tak ma do khai ni na duh ti lo ma duh ti hlah khai ni thlarau chia chuak Jesuh min in nawl kan pek chuak ko Jesuh min hman cang ka khin na tei kho lomi na tei duh tukmi khi na tei colh le cu tei colh cu ti rawl thlacam dang na ra thlacam thiam dang na ra lo Maw Bawipa, nangmah cu van le vawlei zong vialte uktu na si, rungtlang Pathian, haithlan Pathian, Zophei Pathian, Bawipa tlang Pathian na si. Hi pa hi, Zophei pa hi na damter dah ka zum ko hi. A si khol rak damter ko lo, nangmah nawl si ko seh law tiah cam hau lo. Laitlang lei cu Bawipa khan fial ciammam rak damter ko law. An ti an fial an fial an fial an fial hnu ah cu bia vialte cu Bawipa Jesuh Khrih min kan hal tiah an ti hnu ah na dam te ko lai mu an ti rih hoi. Na van a ṭhat ahcun ti zong si rih hoi mu. Hmaizarh ah ni tong a dam rih lo. Zeiruangah Bawipa Jesuh min hman in thil a si khomi kha kan i a fial in kan fial. Fial in kan fial. Rangoon ah khin hmunkhat ah ka va kal i pakhat pa nih keimah min hman in facang tu lak. Facang tu lak cang. Ka va kal i siapa tangka hal kan duh tuk i na hmai kan khap lo e ti aw si maw ti na ka hal duh maw ti hal duh si le zei dah si ti nizan ah facang tun khat an lak i cucu nangmah na min in an lak i nangmah nih na pek piak kho lai maw tiah kan ti ho dah la ti amah eh khoi ka zoh ta ka vun zoh cu ka min bak na lak ko siseh ka pek piak ko ka min in facang tun kha lak kho si kha kha phone rak ka set law Ka min in la loin facang tun pawng dir selaw fung rak se selaw facang ka cawk piak rak ti sa ka cawk piak lai lo. Hai van rak uk facang dawr rak um hi facang ka cawk piak ra lo rak cawk ti la kal lai lo. Nan mam ka min in a cawkmi kha thluachuah co cang. Jesuh nih ka min in va kal kan ti ko mi kha rak ka fial u ti lo cu mu. A lak ko ka cawk piak ko. Thaizing ah kan i tong i nizan ah facang na va la maw tiah ka ti ka va lak. Ho min na hman ti nangmah min ka hman. Zeiruang na hman tiah ka hal i ziah ka hman lai lo. Keimah min in cu ka lak kho ṭung lo nangmah min bik lak kho cu ti. Ziah ka hman lo keimah min cu ka lak kho ṭung lo. Ziah na min cu ka hman lai lo. Ka min in cu a lak kho ṭung lo. Aw kha. Amah min in lak kho lo ca ka min in lak mi si ko. Amen. Hallelujah. Mak na mak kha. A mak tuk. A mak tuk ka timi kha mu. Ka min in ka lak kho lo ti nangmah min ka lak kho ti lak kho. Na kalnak kip ah Jesuh min lak khawh si ko mi kha Jesuh na fial. Siangpahrang pi kan fial cu mu. Nangmah cu zungzal a nungmi le a hmunmi le ruahnak ṭha ngeimi le thinlung ṭha ngeimi na sin le damter dah ka zumh ko na thleidang lem lai lo tiah kan ruah ko tiah kan ti chih hoi cu mu. Jesuh Khrih kan lungthin ṭha kan pek ta. Na ngaihthiam ko tiah ka ruah ko e. A nun nem tukmi na si. Zuri zong na na thleidang lo tiah kan in ruah ko hi zuri pa na na bawmh lai tiah Jesuh ka kan thangṭhat kan thangṭhat hnu ah kan fial. Rak ka fial u ti lo. Ka min in zeizong vialte tuah u ti ko. Cucu rawl thla cam lomi nan hmang ngam lai lo. Hei hmang ning la si kho lo sual an ti lai an ruat lengmang lai. Si kho hnga maw? Si kho lo sual an ning zak tein. Jesuh min ti lai an kan pek lo ahcun balo balo sang cu mu. Kha Jesuh min in facang tu kha va la to. An in pe hnga maw? La to. Jesuh min in facang tun khat. Japan ah Japan ram ka lan kan chimmi cu Japan pa kha nazi ṭha tukmi aa cawk ti si. A cu Kawlram pastor pa kha Japan ah va kal i a nazi kha hmuh tikah duh tuk cang. Zei ti thla kan cam piak lai maw ti Japan pa kha Kawlmi kha e lo cun Bawipa hi na fapa hi nazi na cawk te keimah na ka pek cang ca ka lawm. Na min thangṭhat si seh. Nihin cu nazi na fapa na pek nazi keimah na ka pek cang ca ka lawm. Na min kan thangṭhat thluachuah ka pek nazi ka lak lai ti. Amen an ti kha rak ka pe ti. Japan pa nih zeiruang ah ti Jesuh nih a ka chimh. Na nazi pe law an ti. Japan um pa kha thluachuah rak co tuk e keimah ka chim rih lo a ti. Keimah ka chim rih lo caah a ka chim le kan pek te lai ti thlacam pa kha sung. Sung bak ko. Zumhnak in kal timi kha ka chim duhmi si. Mi tampi cu zumhnak in minung khan Jesuh nih a ka chim na, na tangka ka lak lai, na nazi ka lak lai kan ti. An theithiam ti lo Jesuh an ṭih cang caah an pek sawsawh cu mu. Ani cu si lo Jesuh nih a ka chim ve rih lo ai ti cang. A ka chim ve lo caah a ka chim kan pek te lai maw ti cang. Bawipa nih a kan chawnh dih kho ziah minung pakhat a chawnhmi kha a ṭhin a va ci. Ziah pastor thengmang na chawnhter duh. Ziah evangelist thengmang na chawnhter duh. Ziah nangmah cu an chawnh duh lo. Na chawnhter duh lo. Rawl ul thlacamnak in Bawipa nih a kan chawnh. Ahohmanh thleidang lo. Ahohmanh thleidang lo. Vanram uk thengmang kha Jesuh nih a chawn lo. Rawl ul thla cammi paoh kha Bawipa nih lam a kan nawn. Rawl ul thla na cam lo zong an chawnh ko lai nain rawl ul thla na cam lo le an chawnhmi kha cu na zum lai lo caah mi tampi cu Bawipa nih a chawnh hna nain an zum lo. Keimah kha an ka hal, siapa zeidah aw ka theih i Jesuh Pathian ma si Satan an ka hal. Pathian aw ma si Satan aw ti an ka hal kei nih aho aw dah na ruah Satan aw zong si kho men Jesuh aw si kho men i nangmah nan hle kan in ti a ti kha a si le na inn ah fung a ra na inn ah fung ra mi khi keimah kha siapa fung a ra aho aho fung na si na ka ti bal maw ti bal hlah zia na inn ah fung ra mi cu zia aho fung na si na ka ti bal lo Ziah tu cu Jesuh aw cu na ka hal. Nangmah nih pei na theih lai cu. Siapa ka theih pei kan hal cu ti na theih mi na ka hal ti. Aho aw si ti ka fiang lo. Nan nungak nih fung an chawnh sia cun na ka hal lai maw? Hal hlah. Na nu nih fung an chawnh ahcun siapa hi ka nu si maw na ka hal lai maw? Hal hlah. Na pa nih an chawnh hal hlah. Atu cu aw na fian lomi cu Jesuh he nan i komh lo caah na fian lomi si. Cu ruangah minung va hal hlah. Amah kha hal. Aw an chawnhtu pa kha ahodah na si tiah hal. Paul kha Jesuh nih a chawnh. Saul, Saul a ti. Paul kha khoi va kal dal khoi cucu Jesuh aw si maw tiah hal maw? Hal maw? Peter kha va au tuah u Jesuh aw si maw tiah hal maw? Khoi Bible ca kau ta ne ti maw? Ahodah na si ti ko te. An chawnhtu cu nangmah an chawnh cang nangmah nih na hal lai cu. Ziah pastor thang na hal. Hodah na si? Jesuh nih na zawmtaihmi, na sersatmi, na thahmi Jesuh ka si a ti kha. Jesuh nih an chimh ko lai ziah an chawnhtu pa hal lo keimah na ka hal. Ni nih zumtu tampi cu Bawipa aw an theihmi khi pastor an hal. Pastor pan zeiti na ek a thiang lo fung ve hong in vai hnawt. Bawipa chawnhmi te hna ek thian lo nin ta a si kho lo. Na ek a thiang lo. Zan zan le ek na ek pon fung ven van hnawt a thiang lo. An mang zong kha pastor an hal. Bawipa aw theih zong pastor an hal. Pastor pa nih khan le Bawipa aw thei bal lo mang a thei bal lo te na ek a thiang lo ti cang. Zia Bawipa nih mi mi hal ding maw an chawnh? Nan nungak nih an chawnh ni khi te mi va hal ding maw an chawnh? Tata an timi kha eh um rih mi ka hal ta lai. Na ti maw? Ka dawt an ti eh um rih mi ka hal ta na ti maw? A kan chawntu pe hal ding si ziah midang na hal. Ni sawm ni rawl kan un ul tikah zeidah kan ton? Kan taksa i kan chunglei khi Bawipa nih kan Thiang Thlarau ṭhawnnak in a kan kholh dih. Cu ruangah pei Johan a ngan pathum ah kan ti le Thlarau in hrin a si lomi cu vancung pennak Pathian pennak an lut kho lai lo ee. Tiah ti tiah siapa ti le Thlarau in hrin a si lomi cu Pathian pennak lut kho lo timi zeidah chim hnawhchanmi si tiah an ka hal i kei nih ti le Thlarau lut lomi kha ti le Thlarau hrin lomi kha chim hnawhchan ti le Thlarau zeidah si ti le Thlarau si ko ee ka ti. Siapa si lai lo ti zei si ti si ti le thlarau timi a chim hnawh chanmi um lai ti zeidah chim thlarau lei pakhat kha si lai ti thlarau lei pakhat si lo Bawipa Jesuh cu mi a hleng lo. Bawipa Jesuh vawlei cung a ratmi hi mi hlen ding an ra lo. Ti le thlarau si ko. Thlarau lei kong chim ding a ra lo. Kan nunnak kan hman dingmi kha chim si ko. Asia ti cu zei si ti. Thlarau zei si thlarau. Hakha i kan nu pakhat nih a si lai lo zeitin ti cu zei si ti ti kha thlarau lei pakhat si lai ti thlarau lei zong cu ti si ko. Ziah Jesuh cu ti kong cu chim ti ti sertu Jesuh si. Ti vialte sertu hi Jesuh si. Ziah a sermi cu chim lai lo. Rawl kan vun ul i ti kan vun din tikah khan zeidah ti si rawl hi ti taksa hi minung nih rawl kan ei tikah han mu. Rawl kan ei mi hi kan taksa rawl kan ei mi kan rawl kan ei mi kha kan thin nih khan acid kha rak pek i rawl kha kan khai kan khai acid nih khan a luhter kan paw chungah. A luhter hnu ah kan paw ah khan acid nih a rial. A rial a rial i kha a rialmi ah khan thazaang a si dingmi le damnak a si dingmi vialte le taksa ca santlaimi vialte kha kan paw a rial dih hnu ah khan kan thin ah kuat, hnalong ah kuat. Hnalong nih khan a suk i kan taksa vialte a kuat dih. Cu i a rialmi i kan paw a rialmi ah taksa caah damnak le thazaang umnak le si a si lomi vialte kha Acid nih a rial dihmi a hleimi vialte kha kan paw chungin zunpi lei ah kuat, kan ril lei ah kuat. Kan ril lei ah kuat, kan ril lei kha kuat, kan ril lei ah khan a va kal, a va kal le a thawn lengmang acid nih khan a thawn, a thawn, a thawn, a thawn, a thawn i kan tawka lei a chuak. A chuakmi vialte kha taksa herh lomi. Cu i kha kha rawl na ei lo tikah cun ti nikhat na ei lo, rawl na ul, ti na din. Cutikah rawl a lut ti lo i na thin nih acid a ser i kaa chunglei ah rawl na eimi dolh dingah acid a kuatmi kha rawl a ra ti lo ee an ti caah kuat hau ti lo. Cun paw nih khan rawl rial ding kha a ra ti lo, rawl a ra ti lo ee tiah thin nih khan acid kuat hau ti lo. Zunput le zong ah khan rawl a chuak dingmi um ti lo ee an ti acid kuat hau ti lo. Thin aa din cang. Thin aa din. Sorry, thin a te mu a te a te aa din cang. Acid kuat ti lo. Nikhat a kuat ti lo. Ni hnihnak a ra hoi lo i a kuat ti lo. Ni thum la ra hoi lo a kuat ti lo tikah ni thum kan ul tikah khan ti. Hnalong nih khan thi kha ngah ti lo. Hnalung lei ah thi kalmi kha thi kan thari vialte thi kuatu kha e cu ka zon te cu pa hi ti kan hnalung pa kan chungah hin ti thi hi langruk um langruk um langruk ummi kha hnalung nih phung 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 a kah cangka khan lang 20 le lang li ah chuah ti si. Langruk kha hnalung nih a kah cangka lang 20 lang li ah chuah i lang 20 le lang li kha kan thari a kuat i a kuatmi kha meng thong som a kuat ahcun kan dam ti si. Main pau nga tong main thong som a kuat ahcun kan dam. Nu hi kan chungah thi hi lang li um ti si, pa le nu kha a rak i dang. Kha lang li kha hnalung nih phung phung a kuat ah khan lang 16 va phan. Let li mu. Lang ruk kha let li cu lang 20 le lang li. Nu kha lang 16 a phan. Kha lang 16 kha meng thong som ah kuat ahcun kan dam ti si. Atu cu kha thi a kuat ding kha hnalo nih khan rawl a ngah ti lo caah thi ngah ti lo ni thum chung rawl ngah ti lo i kan kua kho ti hna lai lo ee te cin ah tuk. Cutikah kan pum vialte kha meeting an tuah ti si. Kan pum vialte hi kha hnalung nih thi a kua ti lai lo. Cunah rawl kan nei ti lai lo tiah an ti tikah khan meeting an tuah a si ahcun ti kanmah nih kan kholh lai tiah khun. Cutikah ni thum a dih hnu cun ti rawl kan eimi lei khin paw lei in hnalung lei in thi kuat si ti loin tuihlut caw in kua ti loin artery in thi kuat ti loin tui pian caw veng in khan an kuat a kial. Rawl na ei chung vialte khi artery tuihlut cawn thi a kuat i tuipian cawn a kial. Atu cu rawl ni thum le ei lo hna ni linak cu tuipian cawn khan thi a kuat i tuihlut cawl lei ah khan a va phan. Cu ruangah rawl ni thum na ul hnu ahcun ti a ni linak na peh si ahcun na taksa hi pawng khat a zor lengmang lai. Ni khatnak le ni hnihnak ni thumnak cu zor rih lo. Ni linak na phanh hnu ahcun ni linak in cun na peh si ahcun ni khat ah pawng khat a zor lengmang kha pawng khat zormi kha kan taksa pawl nih khan an khol ṭhan, an pek ṭhan. Cui an pek ṭhan ah khan ti kan taksa thari pawl nih thi an pek ṭhan mi tui pian cun a kiarmi kha ti an pek ṭhan caah khan kha ṭawan la duh lomi vialte kha nai an chia ta an ti an dawi. Ṭawan la duh lomi vialte khan dawi. Cu an dawimi ahcun ti malaria zong nai an chia ta a dawi. Malaria zong dawi. Kan chunglei sathau pawl zong nai an chia ta a dawi. PYC kan ti mu, cholesterol LDL mu, LDL low density cholesterol pawl kha a dawi. Nili nak in a dawi. Nai ngan chiat ah pawl kha zunpi an chuak, zunte an chuak, thlen ah an chuak, luak in kan luak. Cule Bawipa nih sermi pitrin ta pawl kha cu rian an ṭuan. Rian ṭuan kan taksa khan bawmh ṭhan. Ni li nakin ni 40 na va kal tikah ni 36 rian an ṭuan ṭhan caah pawng 36 a dih ve. Kei zong khan ni 49 lio ah khan pawng 36 a dih a tla. Khakha 36 tlami kha kan taksa pawl rian ṭuan ṭhan caah khan kha khan a si vialte zong kha hman dih ṭhan. Cun nai ngan chiat ah malaria zong an thi, lufahnak zong an thi, hmunthur zong an rawk, kal chung i a thurmi zong an chuak, lung tiang in an zun. Kan kal i ummi lung tiang khin zun an zun. Kal i ummi lung zun cu ka vun chim rih lai mu. Kan kal ah mi lung pawl khi ni rawl kan ul i ni li ning ah kan ul hnu ah kan ti kan dinmi khi zun ah chuak dingmi khi zun a vun chuah ah khin kan tha kha um ti lo i kan zun zunnak khi a tha um ti lo caah a kau ti si. A vun kau tikah khan lung pawl kha phluk te an chuak ko. Rawl ni ruk ni sarih an ul ahcun kal lung khi chuak ko. Chuak ko. Hnih ti lung te rawl ni sarih ni rian ni kuan vun ul ah kan hnih ti lung pawl kha thin ah an i ṭhial i thin in paw an i ṭhial i zunpi an chuak. Hnih ti lung kha zunpi an chuak. Kali lung kha zunte an chuak. Nu kan nu le pawl kha nau inn i ummi hmunthur vialte kha zun an chuak. Curuangah nau inn cu Lai holh in ka thei lo i Kawl holh in mi yat thing, mi yat chau, mi yat ping. Mi a ṭhing vialte le mi a chau vialte le nau nan neih lio i thi a khalmi vialte le cu hnuah mi zat a hman lomi vialte le thlakhat ah voikhat a ra kho lomi vialte kha an chuak dih a ra ṭhan. Mi an hman ṭhan dih. Cu tikah ni 40 kan phanh hnu cun taksa hi nu paw chung an rak chuah lo bantuk khin a dam ṭhan ti si. Kei khan ni 40 kulh lio kha a dam ṭhan cu. A dam bik aa thei lo. Bible siang ka kai lio sita khan Bible ca ka rel kho lo, ka mit hi a tham ti lo. Miahman ka ngei rih lo. Miahman ka cat rih lo i miahman lo Bible siang ka kai Bible ca ka rel kho ti lo. Ka mitthli tla lengmang. Ni 40 din sibawi ka va piah tikah cun sibawi pa nih na mit hi ti ngakchia kum nga tluk na ṭha. Kan mit khi ngakchia kum nga tluk na ṭha. Cu kum nga tluk a ṭhat caan Bible ca rel kaa thawk i Bible ca ka voi tam tuk ka lim. Atu cu rawl ka ul ṭhan ti lo ca ka mit tlawmpal te pawam. Bible ca voi tam tuk ka lim. Ka mit a ṭha. Ka thluak hi a ṭha i Bible ca ka relmi khi ka chung le a lut tuk. Rawl ka rak ul hlan Bible ca ka relmi khi a thaw lo. Mitku si lo. Zan te hna ka rel ah khin ka mitku lengmang. Curuang tuan ka ti siapa Bible ca kan rel ka mitku lengmang nan tuah lai tiah rawl ul law na mitku lai lo. Rawl ul chinchin a ku chinchin lai ta ti a ku chinchin lo. Ni sarih ni riat an ul hnu zong ku chin lo. Chung le a thiang tuk cang. Cu tikah rawl ni sarih ni riat ni kua ni hra hlei khat hlei hnih hlei thum le kan ul ah khin ti kan kal kha a thiang a thiang a thiang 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 i hmunthur tam tuk a thiang i kan kal kha a dam ṭhan. Kan thin kha a thiang a thiang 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 i a dam ṭhan. Kan hnit te hna kha an thiang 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 an dam ṭhan. Kan nau te hna kha an thiang an thiang thiang an dam ṭhan. Kan thahri pawl kha an thiang thiang i cholesterol, LDL, HDL pawl a balance lomi vialte kan thiang ṭhan i kan thahri vun i aa benhmi hmunthur vialte kha an i hawk an i hawk an i hawk an thiang ṭhan. Kan thluak thahri a thiang ṭhan, kan mit thahri a thiang ṭhan. Kan hnalon thari a thiang ṭhan, kan hna thari a thiang ṭhan, kan naun thari a thiang. Kan pum chung i a thiang ṭhanmi khan tam tuk. A donghnak ah zawtnak malaria tiang a thiang. Tulio zawtnak vialte kha thiang ṭhan. Kei cu Baibal ka zaangfah ni 40 lio khan ka malaria a dam dih. Kawlram ka um lio malaria khi F F pawl khi ka rak ngei. F malaria ka nei. Muko lei i hniaphia pu ka nei. Muko lei ka rak um ca khan mu. Tapei cin le muko lei ka rak um ca khan. Muko lei F pu ka rak ngei. F pu. Rawl lio a thiang dih. Thiang ṭhan. Ha. Atu cu tuchun ah an ka halmi atu lio i Bawipa ka zaangfah kai kha Kawlram in ramkip ah Bawipa ka zaangfah ka lai tete kan khan hna i ramkip phanmi kan unau le kan pale pawl kha kha khan nan pemh lo si ahcun Denmark i rawl thaw nan eimi vialte kha zawtnak voksa zong zawtnak arsa zong zawtnak cawsa zong zawtnak chiti zong zawtnak Philippines kan um lio ahhin rawl ka ul lio ahhin ka hawile siang ka kai timi vialte khi rawl ul an duh lo. Bawipa nih Philippines ah kan phanh ter i rawl thaw kan ei ter lio kan ei lo ah Kawlram kan phanh kan ei kho ti lo. Philippines ah ei usin ti chiti ṭha ṭhan ei. Rawl ṭha ṭhan ei cu ka hawile pawl kha Kawlram kan phanh hnu an chan sau ti lo an kan thi tak. A kan thi tak mi an tam tuk Kawlram kan phanh hnu ah. Rawl thaw, meh thaw an ei mi kha. I arsa zong ah khan, voksa zong ah khan, cawsa zong ah khan, chiti zong ah khan, sa ung si tiang mu thahri hrok. I kei khat tu ba kan zang fai Kawlram ka phan than hnu ah rawl ka ul them. Zan ria zong ka ul. Zan ria zong ka ul. Kan vun ul cuahmah tikah khan a thiangmi kan vun pemh chin lengmang kan vun pemh tu cu Bible ca kha Bible ka zaangfai voi 80 voi 90 voi 100 ka vun rel tikah Bible ca hi framework an ti. Framework timi cu tungtlang vun ka thiam lo. Ka relmi cu kaa fian nain a tungtlang vun thiam lo. Khoi ka zawn ah chiah ding, khoi ka zawn chiah ding, biakam hlun khoi lam, biakam thi khoi lam, khoi kam thar khoi lam ti ka thiam lo. Atu cu tiang thlarau na vun ka cawnpiak i America nih thlarau lei pa pawl vialte kha research an tuahmi ka vun rel i atu tungtlang mun ka thiam cang. Nin cun tungtlang ka bunmi kha pehtlaihnak tungtlang. Bawipa Pathian le minung karlak ah ṭihnung bikmi cu pehtlaihnak a ṭha lomi khi ṭihnung bik. Minung kan nunnak i ṭihnung bikmi cu i zum lo khi ṭihnung bik. Nu le va karlak ah ṭihnung bikmi cu i zum lo khi si. Cu i zum lo cu pehtlaihnak kha nawl ngai lo ruangah kan i zum lo. Pa le fa pehtlaihnak ah ṭihnung mi cu i zum lo kha si. I zumh lengmang cu nawl ngai lo na ra. Kan rianṭuannak ah, company ah, Khrihfabu ah ti a nung bikmi cu zumhnak khi si lo, i zumh lo khi si. Ti nung bik. I zumh lomi cu nawl ngai lo na ra. A vun ka pemhter. Atu cu ka vun pemh tikah biakam thi kha. Hlan lio ahcun Adam khi an kan cawnpiakmi khi biakam thi nan kan cawnpiak lo Adam a thin ti. Cabia an kan siapa Bible hi a fiang lo en ti tin a fian lo ti Adam a thin ti a thi tung lo. A si ko a thi lo. Adam thi tung lo a thi ahcun fa hring lai maw ti si. Kain zong hrin, Abel zong hrin, Adam cu kum 9 a nung ti, a thi nan ti fawn. Aw kha. Adam thi tiah na kan cawnpiak te a fiang ti lo. Biakam a thi ti cun fiang tuk cang. Biakam thi. Bawipa nih khan hi nawl na ngaih lo cang na thi lai tiah ti e tiah Moses nih a ṭial i nawl a ngai lo i Adam a thi lo. Biakam a thi. Biakam a thi. Abraham biakam kan vun zoh ṭhan. Biakam a thi lo, biakam a hlun. Jesuh biakam kan vun zoh biakam kha a thi zong thi lo, a hlun zong hlun lo, a thar ah cang. Cu biakam thar cu ti kan nih Khrihfa nih khan Pathian fa kan simi khi si. Biakam a hlunmi cu Pathian mi. Biakam a thimi cu Pathian a zum kho lomi hna. Pathian ral kha. Cu tiangin rawl thlacam nih khan Thiang Thlarau ṭhawnnak an bawmh i kan vun tuan tikah cucu Bible sin le pa kan ul ah khin Bible ca rel lo ma kan kan rel lai dah tiah an ka hal i aw Bible ca na rel ahcun na hmuh ning a thleng thluahmah lai. Kan hmuh ning, kan cohlan ning, kan ruah ning, Mirang holh in mindset a thlen. Rawl na ulmi nih khan na lungput a thlen thluahmah lai. Na lungput thlen thluahmah lai. Rawl ul nih lungput a thlen thluahmah lai i Baibal ca nih khan na hmuh ning thlen thluahmah lai i Thiang Thlarau nih khan biakhiah ding an pek thluahmah lai i bia na khiah dingmi cu nawl na ngai lai ma ngai lo timi khiah dah thluahmah lai i nawl ka ngai lai na ti ahcun nawl ngai thluachuah na co lai nawl ka ngai lai na ti nawl ngai lo chiatser na co thluahmah lai. Cu hnu ah na thlarau nih khan nawl ngai le ngai lo biakhiahnak ra lai. Na thluak lei ah Baibal can relmi nih khan na hmuh ning le na ruah ning le na ton ning kha bia an cawnpiak lai. Rawl na ulmi nih khan na lungput a thlen thluahmah lai. Cu hna cun na taksa kha na thlarau le na hmuh ning le na lungput nih khan rian a fialmi a tuah ko lai. Rian an fial, nawl ngai ma fial, nawl ngai lo. Kha hnu ah cun di nan nun aa thleng lai. Cu ruangah pei Baibal ca hi kan rel tikah a fiang tuk nain kan ton tikah fiang lo. Paul nih zei ti minung hi Khrih daw hnain ti hi a tit to tarwa phit e. Kawl holh in mu. Minung hi Khrih ah kan um tikah cun ti ser tharmi kan si. Ser tharmi timi cu aa thlengmi kha chim duhmi si cu kan taksa bik kha thah i mithar tuah si lo cu. Kan lungput kha a thar a ser. Kan hmuhning kha a thar a ser. Kan biakhiahmi kha a thar a kan khiahter i kan nawlngai kha a thar a tuah i kan cawlcangh ning kha nawlngai a ka cal mithar kan i cang. Lumi ni ka Khrih dawn hlan ti a tit phan sin do tarwa phe de ser tharmi kan si. Hong to ya ro di ပျောက်ကွယ်သွား၏အလွန် vialte kha kanmah nih hlonh hau lo amah ten tla thluahmah i a thar a ra thluahmah i ti kha vancung pennak lu ahcun a thar a ra thluahmah i a hlun ta thluahmah. Kei ni 40 ka kul le Bawipa ka zaangfah i ni 40 kul dih hnu ah zarh thum ka din lio ah hin ka tlu i zinglei zinglei 11 ah ka tlu i thaizing ka panga ka ṭhang, nazi 18 ka ṭhang lo. Kha nazi 18 ka i chung Bawipa nih operation a ka tuah. Operation a ka tuah i cucu ka ruin ṭhang tikah khan Bawipa nih operation a ka tuah dih cang. Atu tiang hi kha operation ka tuahmi kha ka vun pemh, zeidah ka pemh? Pakhatnak ka lungput, lautu bawi lungput. Lautu bawi ka simi kha ka thi phang hna seh lautu bawi te a ṭial lai te ka ruah cu. Tek deuh kai lio hoi hna hi. Ka thi hi phang hna seh law A maw B maw C maw ti ka duh lo, lautu bawi bang ka duh. Mi kha zoh ah hin lautu bawi mit bang ka zoh ko. Lautu bawi. Nupi ka ṭhit tiang lautu bawi in ka kan. Ka nupi ka ṭhitmi ka pu le hmanh khi lautu bawi an ka upat lo an ka ṭhi lo ti bang ka kal ko. Nupi kan va ṭhi lautu bawi zei an rel lo cun ka ṭhi lai lo ti bang kal ko. Cutlung lautu bawi ka ri. Khakha nai 18 tari ka lit lio ah khin lautu bawi kha a kholh dih cang. Ka lak i ṭhang i lautu bawi thawtnak kham ti lo, a thaw ti lo. Me a uimi khi nan siang lai lo nain a thaw ti lo. Thaw ti lo. Lautu bawi kha a thaw ti lo. Pahnihnak Baptist ah ka thi ngam. Baptist an chim ahcun thi ka ngam bak. Rangoon zong ah khin RCBC timi ah Khrihfa upa ka ṭuan i RCBC ṭhat lo nan chim ahcun thi cu ka ngam tuk cang. Ka nun chung vialte Baptist ah ka um lai, Baptist ah ka thi lai tiah ka rak i ruah. Bawipa nih nai 18 chungah a ka kholh piak i ka rak i ṭhang tikah cun Baptist a thawtnak kha a ka lak piak. Lak piak. Bu hme te a ka kuat. Atu hi Kawlram ah bu hme bik ka sin me kho men kanmah bu he me bik minung kan tlawm tuk. Siapa nan bu member zeidah an si tiah ka member kan lak kho lo e zeirong ah an tlawm tuk i a lak kho lo. Member tlawm tuk mi member lak cu a thawtnak zei hmanh lo cu. Siapa zeidah nan si ti pathum hrawng lawng si. Cu lo vialte kha cu member na si maw kan ti ka si lo an ti dih. Mileng ka si an ti. Kawl holh in cu a ching peng an si an ti, a chimpi an si lo. A chimpi cu pathum te lawng an si. Kum 30 ah pathum lawng. A hme bik. Cucu siapa aa kaih lo tun aw Bawipa nih a hme bik ah ka chiah. Zeiruang ah porhlawtnak a ka hlonh piak. Pathumnak. Lautu bawi. Baptist. Laimi ti ahcun thi ka ngamh tuk cang. Chin suai no. Hi ko. This ko te ka tuah cun ko Chin din ka duh lo. Sanai zong ka duh lo. Te ka tuah Lai ti bak ahcun thi ka ngamh. Atu i Laimi ca thimi ka hoi le vialte hi keimah he kan i lo. Kan i khat. Kei kha Bawipa na ka lakpiak caah um ti lo. Annih cu lakpiak rih lo caah um rih. Lakpiak seh um ve lo. Atu Laimi Lairam ca nunnak a pemi vialte khi rawl ni 40 ul hna selaw Bawipa nan lakpiak selaw a thaw ti lai lo. A rak thaw tukmi si nunnak a pek. Nai hlei tla i ka rak i ṭhang i Lai timi thawtnak kha a tlau. Atu hi ka chungah Lai timi um ko na a thaw lo. Lautu bawi zong um ko na a thaw lo. Baptist zong um ko na a thaw lo, thaw ti lo. Nan nih me a thaw ti lomi khi ka siang lo te chia lengmang lo nan ei lai maw? Ei hlah. Thaw ti lo. A thawtnak a tlau. Cucu biaceihtu Ecclesiastes phungchimtu a ngan paruk a hme pakhat in pali ah Solomon nih a ṭial. Bawipa nih thluachuah a ka pek i ti rumnak a ka pek, fimnak a ka pek, thiamnak a ka pek i ti mi vialte nan ka rum i mi vialte nan ka thiam, mi vialte nan ka fim i ti a thawtnak a lak piak ti. A thawtnak lak tikah rum kha pakpalawng, fim zong pakpalawng, thiam zong pakpalawng. Mirang holh cun in vain, Kawl holh cun bala na ṭih, Lai holh cun pakpalawng si ee. Bawipa na lak piak cang. Kei zong ka lautu Bawipa, Bawipa na lak cang i a thaw ti lo. Laimi a lak cang thaw ti lo. Baptist a thaw ti lo. Bu thleidannak kha a thaw ti lo. Miphun thleidannak kha a thaw ti lo. Minung thleidannak kha thaw ti lo. A ka lak piak ko cu. Cucu naa zuam tuk caah maw ti ka zuam le zuam lo hmanh ka thei manh lo. Ni 40 ul lio cu ka tlu i ka teng i ka thi chuak i cu ka thang ti lo ko. Bawipa nih zeiti kan lak piak hna lai. Lung bantuk a hakmi lungput kha kan lak piak hna lai. Kan chunglei a thurhnawm vialte rawl ul lio ah kan lak piak khawh. Atu cu Bawipa na ka zaangfah cun za le kum 20 tiang na ka nunter ahcun Baibal ca hi voi thong kha ka rel lai tiah kaa tim. Bia na khiah maw na bia zong ka khiah ko. Bawipa nih za le kum 20 a ka nunter cun Baibal ca hi voi thong kha ka rel lai. Bia ka khiah. Kan pale pawl nih ka chimmi kha an theithiam lo si hnga, le midang nih an chim ṭham si hnga. Siavan rong za le kum 20 ka nung lai ti an ti an ti. Ka nung lai ka ti lo, a ka nunter ahcun kha ahcun if condition za le kum 20 ka nung lai ka ti lo, a ka nunter ahcun ahcun Baibal ca voi thong khat ka rel lai. Cun atu tati khan rawl thlacam hi kum 400 tiang thluachuah co lai. Kum 400 tiang. Van ah kum 400 ka nung lai ti an ti hoi. Si lo, kum 400 tiang thluachuah co lai. Rapture ra lai lo ma te rapture zei si kan lai Bawipa se tu atu Bawipa se atu zong ka ton cang i pe bia cu kan i ruah cang cu. Asia Bawipa na ong cu Bawipa su a tum ti lai lo an ti ti a tum ti lai lo ka ti lo. Biaceihnak tiang a tum lengmang ko lai. Vancung pennak a sal tu ka tum lengmang mi kip nih kan ton lengmang ko i biaceih tiang a tum lengmang ko lai. Annih cu voi hnih lo tum lai ti cu. Kan le kum thong hnih ah voi khat. Khi biaceih ni ah voi khat. Bawipa Jesuh Khrist ka hon na thong hrangam. Zeilong na siangpahrang tu thong thlak. Kei tu Denmark ka ra mi hi voi hnih lo ma ka ra lai. Thong hnih pahra voi khat, a thi lai voi khat. Ra te san an ti maw? Atu hi voi hra pe ka rat cang hi. Bawipa Jesuh kha Pentecost ni in vancung pennak dir ni tu lai mi sifak zong an tawn, mi hrut zong an tawn, damia zong an tawn, Paul zong a tawn. Kei zong kan i tong. Vawlei dong tikah bia ceih dih hoi lai. A ra lai lo ka ti lo. Voi hnihnak timi kha second timi kha Bible ah um lomi si. Ka ra ṭhan lai ti. Come again timi um. Second coming timi um lo. Second timi bal kha voi khatnak a ratmi kan kum thong hnih kha voi khatnak te tu cu ton ti loin khi biaceih ni a ra ṭhan te ti cun cui voi khatnak a rat lio i kanmah kan rak tong lo i Peter le Paul te hna Paul chan lio rak lio Peter le Johan nan ton i cu biaceih ni a rat ding cu kan nih Paul te zeidah ton lo ma kan um ko lai vancung ah pei kan ton lai cuan ti a sia ya vawlei cun na ton lo lo vawlei cun tong kho te vawlei ton kho lo i re khi biaceih ni a rat ding mi sia cun na hngak ko lai maw? Pennak a lut lomi nih hin Jesuh Khrih hi second coming voi hnihnak a ra lai ti voi hnihnak second timi an bunh piak. Atu cu vancung pen second timi lo voi thong khat zong ra ko lai voi thong hra zong ra ko lai a dong nih a bia ceih ko lai. Bawipa cu vawlei ratmi kha hohmanh nih a voi khiah piak kho si lo. Zohhmanh innka hram ah ka dir i ka king kha biathlam ah innka hram ah ka dir a king cang. Kha a second si lo cu second si lo cu. Paul au kha second si hlei lo cu. Kanmah vialte kan ton second si hlei lo voi tam tuk. A siangpahrang pa nih a pennak chungah a duh paoh a kal kho. Kannih cu Bawipa an ton ti lo caah khan biaceihnak ni a donghnak ni a rat dingmi khi second an bunh piak. Cu ruangah pe kei nih second coming timi Bible um lo ka ti. Siavana nih Bawipa cu a ra ṭhan lai lo ti ti an ka ti piak. A ra ṭhan lai lo ka ti lo second um lo ka ti duhnak si. Kei zong tu Denmark ka rami second si lo second si lo. Ka ra lengmang ko lai. Tu hi voi hra thei ka ra cang. Hmai leng ka ra lengmang ko lai. Second um lo. Keimah nih ka theih. Bawipa Jesuh nih a theih. A ra a kan ton, bia kan ruah. Jesuh ka ton timi vialte hi lih maw an chim tiah an ka hal i kei nih lih an chim lai lo. Kei zong ka ton. A sia zia second coming cu a ra rih lo ti tung to second coming timi Bible ah um lo. Come again, come again timi lawng um. Ka ra ṭhan lai, ka ra ṭhan lai timi cu second a ti duhnak si lo. A ra ṭhan. A ton. Rawl ulh thlacam ni thum zong, ni nga zong, ni hra zong, ni 15 zong, ni 20 zong, ni 40 zong Bawipa na kan cawnpiakmi tuah lo ruang i na ton lo ruangah Bible ca khi kanmah duhning in second coming te kan mun piak ruangah atu ra ti lo a cang. Sinain Bawipa nawl ngai in rawl ulmi nih an ton lengmang hoi. Ton lengmang hoi. Kei zong ka ton cu. Bawipa Jesuh he pakhat nyang u cungah nazi khat pakhat a chuk an um ṭi cu. Bia kan i ruah cu. A mak tuk. Bawipa Jesuh ka ton caah pei Kawlram um thi ka ṭih lo cu. Tu Kawlram ka ummi khi thi ka ṭih lo. Lai le kan pa le president seven ong cu Kawl cawn nih an thah te ko lai an ti an ti. Thawhhlan in an thah te lai an ti an ti. Zei ruangah tiah ka hal i a ral ṭha tuk an ti ti. Ka ral ṭha tuk timi zeidah ka ral ṭhatmi cu um ti. Rangoon ah duh pawl um ti. Ka duh pawl ka um lo nawl ka ngai tuk. Nawl ka ngai tuk. Duh pawl ka um bal lo. Nawl ka ngai tuk. Zeitluk in nawl ka ngai. Zing ka thawh nawl ka ngai, zan ka ih tiang nawl ka ngai. Catluk nawl ngai mi cu na ka thah hnga. Thahnak ding um lo. Nawl a ngaimi cu ti ralṭhatnak an co. Satan zong an ṭih lo, khuachia zong an ṭih lo, khuavang zong an ṭih lo. Nawl a ngai lomi cu khuachia zong an ṭih, khuavang zong an ṭih, rul zong an ṭih, cangcel tiang an ṭih. Nawl a ngaimi cu an ṭih lo. Curuangah rawl ulh thlacamnak nih a kan pekmi ralṭhatnak cu ti nawl ngai ruangah a si. Nawl ngaimi nih an ralṭha. Rawl ulh thlacam ruangah ralṭhat si lo, nawl ngai ruangah ralṭhatnak pi kha Bawipa nih a kan cawnpiak. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh.